Йӕ рӕстӕджы студийӕ та уын зӕгъӕм, уӕ хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Уӕ хорз ӕмӕ та хӕстӕгдӕр сахаты мӕрдӕг микрофонтӕ, камерӕтӕ ӕмӕ ӕппӕт ацы техникӕ сты не вджид. Хӕдӕгай Людӕ дӕ ныхасмӕ. Нырыккон технологиты интернет-фӕрӕзтӕй иу ӕрӕджы ныммыхуыр кодта уӕрӕсейӕгтӕ суткӕ интернеты цас рӕстӕг вӕййынц, уый. Афтӕ не мбӕстӕгтӕн сӕ 40% ӕрвылбон интернеты схардз кӕнынц 3-5 сахаты. Алы ӕртыккаг дӕр фондз сахатӕй дӕс сахаты онг, алы ӕхсӕзӕм адӕймаг та дӕс ӕмӕ уымӕй фылдӕр сахаты. Людӕ, ды кӕцы хаймӕ хауыс? Ӕз иу фыццӕгтӕм хауын, уымӕн ӕмӕ бон ӕртӕ сахаты дӕр нӕ вӕййын интернеты, ды та? Ӕз та алы бон дӕр алыхуызон. Куы ӕппындӕр нӕ, куы та дзы бафсис нӕ фӕзонын. Нырыккон технологитӕ хорз сты, ӕнӕмӕнг цы пайда дӕр ис ӕмӕ ууыл дзурдзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр. Фӕлӕ та нӕ фӕнды, цӕмӕй уӕ хъус ӕрдарат ахуыргӕндты хатдзӕгтӕм. Зонадон кусджытӕ хъусын кӕнынц, тагъд рӕстӕджы цы хӕринӕгтӕй фенӕхай уыдзыстӕм, уыдоны номхыгъд. Цыхт, къофи, банантӕ, шоколад, мыдымӕ, цитрустӕ гӕнӕн ис ӕмӕ зӕххы цъарӕй фесӕфой, кӕнӕ та сахарӕн нал уыдзӕн. Афтӕ аивдзысты. Йӕ уыцы хатдзӕгтӕ бӕттынц климаты ивддзинӕдтимӕ. Адӕймаг ӕрдзӕй ӕнӕвгъауӕй пайда кӕны ӕмӕ нын уый дӕр дзуапп дӕтты. Ирон цыхтӕн уал фесӕфынӕй тӕссаг нӕу, фӕлӕ ныхас цыди сӕрмагондӕй францусаг камамберыл. Францусаг камамберӕн нӕ зонын, фӕлӕ ирон цыхт куы нал уа, уый мыл фӕзындзӕн. Рӕсӕгӕй францусаг урсаг зӕгъынц, цы микроорганизмты фӕрцы кӕнынц, уыдон ӕрдзон сты, фӕлӕ уым дӕр адӕймаг йӕ къух бакодта ӕмӕ сӕ геном фехӕлди. Банантӕ ӕмӕ цитрустӕн тӕссаг у, низ сӕ кӕй ссардтой, уымӕй. Ома зайын райдыдтой ӕрдзон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ адӕймаг кӕй ӕрхъуыды кодта, йӕ уыцы мадзӕлтты фӕрцы ӕмӕ сӕ ӕрдзон миниуджытӕ къаддӕр кӕнынц. Къофи къаддӕр кӕны, зӕххытӕ хус кӕй кӕнынц, уый аххосӕй. Какаойыл парахат кӕнынц зайӕгойты хӕцгӕ низтӕ ӕмӕ йӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ ӕмбырд кӕндзысты къаддӕр. Мыд фесӕфдзӕн, бындзытӕ кӕй мӕлынц, уый тыххӕй. Гербицидты аххосӕй мыдыбындзытӕн нал фӕкусы сӕ чыргъӕдтӕм фӕндаг ссарыны инстинкт, стӕй сӕ удхарӕй марынц эпидеми чи расайы, уыцы джыбытӕ. Уыдон куы нал уой, уӕд хӕлын райдайдзӕн егъау экосистемӕ. Цӕуыл ис зӕрдӕ дарӕн? Наукон-техникон рӕзтыл, хицауады уынаффӕтыл ӕмӕ алы адӕймаджы зондахастыл. Стӕй нӕ ӕмбарын хъӕуы уый, махмӕ уӕртӕ кӕмдӕр фӕсарӕнты кӕйдӕр зындзинӕдтӕ нӕ вӕййы. Зӕххы къорийы иу хайы исты куы рцӕуа, уӕд йӕ иннӕ хайыл дӕр фӕзындзӕни ӕнӕмӕнгӕй. Цыма нӕ телевизормӕ кӕсджыты бынтон фӕтӕрсын кодтам, Люда, афтӕ мӕм кӕсы. Аивро фӕтӕрсын кӕныны тыххӕй нӕ, фӕлӕ алфамбылайыл аудыл, аудын ӕмӕ йӕм ног цӕстӕй ӕркӕсыны тыххӕй дзурӕм йӕ рӕстӕгыл. Ракетӕ «Ангара-А-фондз» фыццаг хатт стахт космодром «Восточный-йӕ». Уыцы цау ӕрцыди знон, уӕвгӕ та йӕ хъуамӕ фарӕстӕм апрелы суагътаиккой, фӕлӕ йӕ техникон къуылымпыты тыххӕй дыууӕ хатты аргъӕвтой. Роскосмосы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ нӕ бӕстӕйы уый стыр цауыл нымад у ӕмӕ космонавтикӕйы боны агъоммӕ нысангонд уыди ахӕм егъау хъуыддаг саразын. Уӕдӕ нӕм цӕмӕ афтӕ вазыгджын кӕсы ракетӕ кӕй суагътой, уый? Нырыккон дунейы ахсджиаг у космосон паддзахады ном бахъахъхъӕнын. Дӕс азы размӕ дӕр ма Уӕрӕсейӕ фылдӕр ракетӕтӕ ничи уагъта. 2014 азы Роскосмос суагъта 36 ракетӕйы, Америкӕ дыууын ӕртӕ, Китай та 16. 2000 ӕртыккӕгӕмы Уӕрӕсе арвыста нудӕс, Америкӕ 106, Китай та 67 ракетӕйы. Ныр нӕ уыцы уавӕр сраст кӕнын хъӕуы, фӕлӕ специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ уымӕн бахъӕудзӕн дзӕвгар азтӕ. Уыд ныр Ангарайы тыххӕй бӕлвырддӕр. Ацы къласы ракетӕтӕ хъуамӕ баивой ракетӕ «Протон-ы». Уый Уӕрӕсейӕн фадат ратдзӕн ракетӕтӕ ӕрмӕстдӕр нӕ зӕххӕй нӕ бӕстӕйы зӕххӕй уадзын. Ӕмӕ уый та у хорз. Стӕй зӕгъынц, раздӕр Ангара уагътой космодром Плесецкӕй, ныр ын фылдӕр уыдзӕн граждайнаг ахадындзинад. Ома дзы цы бӕрӕггӕнӕнтӕ исдзысты, уыдон уыдзысты адӕмы хуысӕн. Ракетӕйӕн йӕ кӕцыдӕр хӕйттӕ суыдзысты бирӕ хатт спайда кӕнӕн кӕмӕй ис, ахӕмтӕ. Уымӕй уӕлдай ма йӕ артаг у экологон ӕгъдауӕй бирӕ сыгъдӕгдӕр. Ӕмӕ иугӕр абон космонавтикӕ ӕмӕ авиацийы бон у, уӕд уый кадӕн нӕ студимӕ мах ӕрбахуыдтам авиацийы инӕлар-майор, фыццӕгӕм къласы ӕфсӕддон тӕхӕг Къаболаты Солтаны. Уый хӕдтӕхджыты рохыл ӕрхӕцынмӕ йӕ сабибонтӕй нырмӕ бӕллыди. Йӕ нысанмӕ цӕуыны фӕндаг цавӕр рауад ӕмӕ цӕмӕй хицӕн кӕны зӕххон цард уӕларвонӕй, уый тыххӕй та нын Солтан йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Люда, Акӕсӕм. Дӕ изӕр хорз, Султан. Изӕр хорз. Зӕгъ-ма, Султан, абон бӕрӕгбон у, ӕмӕ дӕ йӕ хорзӕх уӕд. Дӕ зӕрдӕ йын цавӕр ахадындзинад и уыцы бӕрӕгбонӕн? Ну, абон не ппӕтӕн дӕр бӕрӕгбон у. Ирыстонӕн, Уӕрӕсейӕн, ӕвӕццӕгӕн, зӕххы къорийыл цыдӕриддӕр ис адӕм, уыдон зонынц абоны бӕрӕгбон. Мӕ мах Ирыстоны тынг уарзӕм уыцы бӕрӕгбон. Уӕрӕсейы нӕ адӕймаг стахти. Нӕ адӕймаг нӕ бакодта ацы царды мидӕг ӕндӕр уӕд систа тынг бӕрзонд ӕмӕ оказались мы в космосе. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ нӕ космосӕй ницы ис гӕнӕн. Ӕппындӕр газет дӕр чи нӕ кӕсы, телевизормӕ чи нӕ кӕсы, нӕ, нӕ хъусы, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмбары. Абон фӕцӕрӕн ӕнӕ космосӕй нӕй. Солтан телевизормӕ дӕр нӕ бакӕсид ӕнӕ космосӕй, спутник дзы куы нӕ уаид, уӕд. Ницы, ницы ис гӕнӕн. Алы хъуыддӕгтӕ, алы материалтӕ ницы ис ӕппындӕр скӕнӕнӕй. Фӕлӕ ӕз мӕ азтӕм гӕсгӕ ну, уыцы вечер райгуырдтӕн. Ӕмӕ мӕ азтӕм гӕсгӕ куы ахъуыды кӕнын, фӕстӕмӕ куы акӕсын, уыцы рӕстӕджы уӕддӕр тынг ӕнцон нӕ уыди. Йе уӕддӕр не знӕгтӕ змӕстой, хъуыды кодтой, куыд ныппырх кӕнӕм Ирыстоны, куыд ӕвзӕрдзинӕдтӕ фӕкӕнӕм. Ӕмӕ Ирыстон цалынмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы дух уыдис. Уӕрӕсе. Уӕрӕсейы. Уӕрӕсейы дух хӕсты фӕстӕ ӕмӕ архайдтой, зыдтой йӕ хицауад. Кӕм куыд цӕуы, чи нӕ кӕдӕм ласы, цы митӕ кӕнынц. Емӕ мах дӕр Уӕрӕсейы мидӕг нӕ хицауады нын куыд дзырдта, афтӕ размӕ цыдыстӕм. Солтан, бахатыр кӕ, ныртӕккӕ космосмӕ кӕй арвитынц, уыцы космонавттӕ уым цӕрынц мӕйгӕйтты. Фӕлӕ уӕд Юрий Гагарин ӕрмӕстдӕр иу зиллакк ӕркодта зӕххы алыварс. Фӕлӕ зӕй газетты ӕрмӕджытӕй, кинойы ӕрмӕджытӕй зонын, куыд тынг цин кодтой ӕгас дунейы дӕр уый. Йӕ ном айхъуысти, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм бӕстӕ нал баззад ӕмӕ кӕм нӕ базыдтой. Притом Дӕхӕдӕг ӕй нӕ хъуыды кӕныс, мыййаг, уыцы рӕстӕджы Куы нӕ хъуыды кӕнын, ӕз ма Игорӕй дӕр уынгӕ дӕр ма Уынгӕ дӕр ма фӕкодтай. Да у меня вот дома и портреты есть. Кӕсыс, цытӕ рахъӕр вӕййы Ома дыууӕйӕ стут къамы мына Ну, конечно, это. Кӕсыс. И на космонавта дала нам совет, совет ветеранов живые ӕртӕккӕ нал сты бирӕтӕ, фӕлӕ иу уыдысты. Куыннӕ ма йӕ хъуыды кӕнын. Уыдӕй не къух дӕр райстай, зӕгъыс. Ер, конечно, ер ӕз цы самолетыл тахтӕн, Ёсы рӕстӕджы Юра куы стахти, ёсы рӕстӕджы мах Уӕрӕсейы мидӕг ахуыр кодтой тӕхын, нӕ бӕстӕ хъахъхъӕнын, ахӕм самолеттыл. Но Уӕрӕсейӕн рӕстӕг дӕр нӕ уыди, чтобы уыцы самолеттӕ бацӕттӕ кӕной, облетать сӕ скӕной. Мӕ сӕ радтой махмӕ воинские части, которые были летчики, отобрали наиболее подготовленных, желающих вот летать на таких самолетах. Уыдоны хсӕн ды дӕр? Я лично, конечно, конечно. Ирыстонӕй дзы дыууӕ йеддӕмӕ ничи нӕ уыди. Ирыстонӕй дыууӕ летчичы. Хъӕрджынты Мурат, который дала аэропортом потом руководил. И я. Я был в это время в Эстонии, в Тапа. А в Тапа ӕртӕккӕ аэродрома авиационная база военно-воздушных сил Соединенных Штатов. Он, смотрите, какие перепады. Люда, мӕ цӕст цӕуыл ӕрхӕцыди, стӕй цы фехъуыстон, мӕнмӕ гӕсгӕ тӕхджытӕ мӕнӕ цыма ӕфсымӕртӕ загътой кӕрӕдзийӕн, цалдӕр хатты йын Султан Гагарины ном сдзырдта Юра, зӕгъгӕ. Юрий дӕр нӕ, фӕлӕ Юра, ӕмӕ мӕн ӕвӕццӕгӕн цӕгдӕр цыма ӕфсымӕртӕ уыдысты, ахӕм цӕстӕй кӕсынц кӕрӕдзимӕ. Афтӕ бирӕ нӕ уыдысты уӕд? Нет, гӕды ныхӕстӕ нӕ кӕндзыстӕм. Фӕлӕ уӕ бауырнӕд, мӕнӕн мӕ лӕппу райгуырди 12 апреля. И я такой гордый был на том самолете, две скорости звука и выше, в космическом костюме. Солтан, ерма зӕгъ хорзӕхӕй, иуӕй мӕнӕ зӕххы цард нӕ, ам цӕуӕм, улӕфӕм, уӕлдӕфӕй зонӕм улӕфын, фӕлӕ, зӕгъӕм, хӕдтӕхӕгыл куы сбадай, уӕд уым та цы аивы, уӕларвон цард цӕмӕй хицӕн кӕны? Ну, уыдон нӕхӕдӕг ӕй куы зонӕм, ӕртӕккӕ иу цалдӕр сахат атахтис, ӕртӕккӕ мӕйгай ом вӕййынц афӕдзгай, мӕ цӕрынц. Размӕ цӕуы, цӕуӕм не ппӕт дӕр размӕ техникӕ, наука и создают условия, ӕмӕ адӕймаджы ёрдӕм цӕуынц. Ардӕм куы цыдтӕн, уӕд диссаджы хабар. Курсантӕй ма уыдтӕн в Чугуеве. Мӕ ныртӕккӕ хӕст кӕм цӕуы, Ӕмӕ нӕ паддзахад афтӕ ӕрхъуыды кодта, ӕмӕ ӕртӕккӕ курсантами, авиационными курсантами ахуыр кӕнынц летчики. Уӕд та нын инструктортӕ уыдысты ахӕм лӕппутӕ, ахӕм адӕм, кӕцы фесты академи медицинские, медучреждения. То есть уыцы рӕстӕджы ӕрхъуыды кодтой, что космос не одни летчики, а там должны быть и вот с таким образованием медицинским и другим. Мӕ се уыцы рӕстӕджы цардтӕн, мӕ мартӕккӕ дӕр цӕрӕн, куы ахъуыды кӕнын фӕстӕмӕ, куы акӕсын. Ӕз ма куыд хъуыды кӕнын, уый зоныс, Солтан Маюра, махӕн-иу ахуыргӕнӕг афтӕ дзырдта, космосмӕ исынц ахӕм адӕмы, ӕмӕ иу хатт дӕр хъуамӕ ма фӕрынчын уай ахӕм, мӕнӕ тынг зыбыты ӕнӕниздзинад кӕмӕн и, ахӕмтӕ уый цӕгӕйдӕр афтӕ у. Ну, конечно, уыди. Ведь иу адӕймаг равзарӕн хъуыди ӕмӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы агуырдтой ӕмӕ йӕ ссардтой. Гагарин уыди Ӕмӕ йӕ ссардтой. А так, ну, даже рядовой летчик, и то обязательно его проверяют. Ӕмӕ афтӕмӕй ничи никӕдӕм ауадздзӕн, воздухмӕ ничи ауадздзӕни. Уӕд та ӕнӕхъӕн мӕйгай, афӕдзгай цӕттӕ кодтой, Юрей цӕстытӕ сӕвӕрдтой. Ма дзы запасной иди. Ӕмӕ йой цӕттӕ кодтой. А Юра оказался крепышом таким. Куыд цӕстытӕ? Ну и фӕразӕй, нӕ? Цӕстытӕ сӕвӕрдтой уыцы Афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, глаза на него положил. А, сӕ цӕстыл ӕрывӕрдтой. Цӕстытӕ ӕрывӕрдтой. Что ацы лӕппуйӕ лӕг рауайдзӕнис. Махӕй куы арвитӕм, уӕд никӕй подвести скӕндзӕни. Мах дӕр хицауады дӕр, ученых, нӕ бӕстӕйы дӕр. Ема удачно все до сих пор. Солтан, куыд дӕм кӕсы, гъер зӕгъӕм, дӕхӕдӕг дӕхи авӕрдтай Гагарины бынаты. Мӕнӕ куы сцӕйтахти ракетӕ, уӕд афтӕ сдзырдта, поехали, зӕгъгӕ. Дӕумӕ иууылдӕр афтӕ зӕгъынц, ахӕм сабырӕй дам ӕй загъта, цыма дам ӕппындӕр ницы цӕуы, зӕгъгӕ. Куыд дӕм кӕсы, Уыцы рӕстӕг йӕ зӕрдӕ дӕр афтӕ сабыр уыди, ӕви уӕддӕр йӕхинымӕр тыхстаид? Сабырдӕр уыдис, стӕй ахӕм адӕймаг, ахӕм хъуыддаджы йӕ кӕд цӕттӕ кодтой, по-другому не может быть. Я вас немного стягиваю к самолету, но этот самолет махӕй вот полчы уыдыстӕм иу цалдӕр. Мӕнӕн афтӕ куы загътаиккой, 12 летчиков летало, мӕнӕ иуон куы загътаиккой, давайте в космонавты, побежал бы он. Нӕ уыди ахӕм мӕй летчиктӕй, чтобы кто-то не погиб, кто-то как-то. Кошмар. Ӕртӕккӕ ныхас зӕгъын ӕмӕ уый хорз нӕу телефоны. Фӕлӕ даже своих близких предупредил, если исты мыл куы рцӕуа, никогда, никогда мӕ хъӕуы уӕззау рӕстӕг. Вот такое время. Кӕсыс, цы ныхӕстӕ зӕгъын фӕхъӕуы. И, наверное, уместно сейчас сказать, я же на таком самолете в космическом костюме, вылетев на групповой вылет был по перехвату воздушного противника. И сложились ночью в 12 часов такие обстоятельства, когда принятые мною, мнение, мною меры не дали результатов. Я вынужден был катапультироваться. Кажешь. Стӕй Мӕскуыйы та мӕ ногӕй спроверять кодтой. Бауагътой, бирӕтӕ хӕстӕгдӕр нал фӕцӕуынц уыцы самолетмӕ. Ӕмӕ фӕтахтӕн, фӕтахтӕн. Фӕлӕ, Солтан, тӕрсгӕ фӕкӕнынц уый тыххӕй? Ну, конечно, хицауад дӕр фӕтӕрсынц, стӕй йӕхӕдӕг дӕр в психологическом плане. Даже если второе катапультировали, уӕд ӕй нал бауадздзысты хицауад дӕр. Уый ма будет рваться, фӕлӕ нал бауадздзӕн. А у меня получилось так, что я, как в качестве летчика-испытателя, облетывая этот самолет спустя после этого некоторое время, Артака Ежагон, на 22 тысячах над Чудским озером встал двигатель. Это бандура такая, так падает, такой сложный механизм. Бандура. Ма хъуыды кодта, ярапын, айдӕр та мӕрхаудта, зӕгъгӕ. И секунда, а там теоретически есть возможность запустить. И мне повезло, и я с тех пор говорю, Уастырджимӕ тынг хъахъхъӕны. Падая вот под таким углом оттуда, с 22, убирая щитки, конус, введя радиосвязь еще секунды, минуты. А на 4000 я его запустил двигатель. Зарулил, там меня встретили. Этот двигатель сняли, отправили в на Новосибирск. Его проверили, нашли неисправность, сохранили жизнь летчиков, которые впоследствии летали. И вот такая жизнь мне выпала к Отгоронскому парку. И не зря, когда генерала дали, меня встретили вот кӕнгӕ кой скодта махырты кӕнгӕ ӕфсымӕр ӕмӕ Мамурат. И поехали встречать Минводы. Я, ну, я молодой генерал, расстегнулся, иду. Но на груди были вот эти ордена. За службу Родине в вооруженных силах и Красная звезда. Я Мамурат Автоша. Ну ладно, генерал, а это откуда? Это части в части, вот оттуда, что я говорю. Ну, бахатыр кӕнут, хорзӕхӕй. Ӕрдӕбон афтӕ загътай, Солтан, ӕмӕ лӕгты дзуар табу йӕхицӕн дӕу аудыдыл, зӕгъгӕ. Ма уӕды рӕстӕг, советон рӕстӕджы нӕ иууылдӕр атеисттӕ уыдысты, Хуыцауыл дӕр не ууӕндыдысты, дзуӕрттыл дӕр. Ды кӕдфӕнды дӕр ууӕндыдтӕ, раст ӕй бамбӕрстон? Как куыд, куыд? Раздӕр зӕгъын, Советон Цӕдисы рӕстӕг иууылдӕр атеисттӕ уыдысты. Ды та афтӕ зӕгъыс, мӕхи лӕгты дзуарыл бафӕдзӕхстон, ууӕндыдтӕ йыл уӕддӕр? Йӕ рӕппын хъӕдгӕроны райгуырдтӕн махӕм афӕдз нӕ уыди, сывӕллонӕй дзуары бынмӕ куыннӕ цыдтӕн, афтӕ мӕ мад-иу скодта ӕртӕ чъири мӕ сыхӕгтимӕ, сывӕллӕттимӕ, лӕппутимӕ. Ӕмӕ-иу ацыдыстӕм, скуывтам, нӕ уыди ахӕм афӕдз, 40 лет я служил, чтобы я там не был, приезжая в отпуск. Единственный год, когда поступал в академию, чтобы мне подготовиться, не приехал и не был. А так я постоянно там. Люда, адӕммӕ байхъусиккам. Солтан, мах мӕнӕ ам космос ӕмӕ авиацийы кой кӕнӕм, фӕлӕ нӕ фӕндыд дзӕуджыхъӕуккӕгты дӕр афӕрсын, цымӕ зӕгъын ӕй хъуыды кӕнынц, 1965 азы 12 апрелы цы рцыди, уыцы хабар зӕгъын цымӕ хъуыды кӕнынц, ӕмӕ нӕ уацхӕсджытӕй иу бавдӕлд, ацыди уынгмӕ адӕмы фӕрсынмӕ ӕмӕ дзы цы рауади, йе рфарстӕй уымӕ бакӕсӕм ӕмӕ дарддӕр нӕ ныхас кӕндзыстӕм. О хорзӕхӕй. Юрий Гагарин атахти космос космосмӕ. Гагарин космосмӕ фӕттагъдӕй. Юрий Гагарин космосмӕ атахти. Поэтому космосмӕ атахти Гагарин 61 азы. Бӕрӕгбоны хуызӕн уыдис афтӕ. Юрий Гагарины полет космосмӕ. Полет Юрий Гагарин. Гагарин космосмӕ атахти. 12 апреля Гагарин фӕттахтӕй космосмӕ. Гагарин космосмӕ атахти. Юрий Гагарин космосмӕ атахти. Гагарин космосмӕ атахт. Не зонын. Сахат атахти космосмӕ. Гагарин, Юрий Гагарин. Федтай Султан, ӕрдӕбон дӕхӕдӕг дзӕгъӕл нӕ загъта, Ирыстонӕн стыр бӕрӕгбон у, зӕгъгӕ, иууылдӕр ӕй зыдтой, цы рцыди Зыдтой, зонынц. Ӕмӕ зондзысты, цалынмӕ адӕм ацы зӕххы къорийыл цӕрой, уӕдмӕ зондзысты. Мадамер куыд кӕсы, науермӕ космосы мӕнӕ хӕдтӕхджыты кой куы кӕнӕм, уӕд Ирыстоны адӕм йӕ хъӕбултӕ стыр ӕвӕрӕн бахастой космосмӕ дӕр, авиацийы хабӕрттӕм. Ирыдонӕй ӕппӕты стырдӕр сгуыхтдзинад кӕй къухы бафтыди дӕумӕ гӕсгӕ ирон лӕппутӕй? Уымӕ уый мӕнӕ ныртӕккӕ тынг зын зӕгъӕн у. Ӕрхӕсты рӕстӕджы куы уыди нӕ летчиктӕ, вот посмотрите, какие асы у нас. После войны, хӕсты фӕстӕ, вот нам бирӕ заслуженных военных летчиков, мӕнӕ, скажем, Мураты кой не скодтон Хъӕрчынты, уый дӕр заслуженный военный летчик, мӕнӕ ацы самолеты, кӕцы-иу стахти до 22 тысяч на скоростях 2200 в космическом костюме, на полном серьезе. Я, я же, у нас у каждого с высотного домика баластой автобусы, сывӕрдтой самолеты, атахтӕ, ӕрбатахтӕ, систой дӕ самолетӕй ӕмӕ дӕ аластой мӕ ды дӕ дзаумӕттӕ йом раласта. Мӕнӕ ма ахӕмтӕ бирӕ уыди. На уый афтӕ нымайгӕ дӕр ӕркӕнынц, уӕларвы цал сахаты фӕци, зӕгъгӕ, адӕймаг. Ды никуы банымадтай уыцы дӕ цард уӕларвы? Мӕнӕн, мӕнӕн нымайгӕ цал сахаты нӕй. Афтӕ. Сахаттӕ нымайынц летчиктӕ, которые бадынц ӕмӕ чай цымынц. Ну, атахти кӕцӕйдӕр, кӕдӕмдӕр. Ӕмӕ бадынц, ныхӕстӕ кӕнынц, иу иннӕ ивыста иунӕгӕй дӕн. Ӕмӕ ахӕм обстановкӕ уыдзӕнис, уыцы самолет кӕцыйыл тахтӕн экономический режим иу сахат уыдис. Фӕлӕ дӕу ахӕм режим работы есть, на аэродроме включаешь форсажный режим, вылетаешь на 20 тысяч, 21, задачу боевую выполнил, обратно вернулся, вот так. 12 минут прошло, и тебе надо садиться, иначе уже горючего нету. Как ты тут будешь считать? Сахатмӕ уыди уыцы Сахатмӕ гӕсгӕ, сахатмӕ гӕсгӕ мах куыст вот летчики-истребители, там сахатмӕ, вот вылеты, наверное. Нымайынц, летчикты нымайынц куыд, вот летчик без класса, второго класса, первого класса, ну и заслуженный, как я уже говорил. А, ну, сбадтысты, дозаправку сделали, мою шутка раз паскудтой. А у летчика-истребителя он да хид калзаниш, и не доберешься до листа вот этот щиток, который есть космический, не дотянешься. Как? Не, тынг, тынг хорз куыст уыди. Тынг хорз, кадджын, ну, тӕрсаг, ну, кадджын куыст уыди. Махмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Фӕрсыс, ӕз бафӕрсон. Дӕ хорзӕхӕй. Цыма цӕуылма фӕхӕстыстӕм, нӕхи куы цӕттӕ кодтам программӕмӕ, уӕд ма афтӕ зӕгъынц, космосы чи вӕййы, уыдон зӕгъынц, арв зӕхмӕ куы рцӕуынц, уӕд цасдӕр рӕстӕг уазал фӕкӕнынц. И фӕстӕ зӕгъынц, сӕ бон мӕнӕ цавӕрдӕр тӕф нал фембарынц. Ерзи ахӕм хабӕрттӕ Зӕгъӕм, ермӕнӕ ды куыд ӕфсӕддон тӕхӕг, афтӕ ды-иу зӕхмӕ куы рцыдтӕ, уӕд-иу цавӕрдӕр ивдзинӕдтӕ рцыди дӕхи ӕнкъарыны хъуыддаджы? Ницы рцыди, потому что ӕз сран уыдтӕн на той скорости, уыдтӕн. Иу 10-15 минут я должен был сбить ракету противника и сесть. Ага. Вот за это время, видимо, психология человека тоже не меняется. Но пока ты там находишься, конечно, кругом смотришь интересно, но это кругом минуты, 5 минут, 7 минут, 12, 15, пожалуй, или более. Ага. Ома иу дын рӕстӕг дӕр уыди алфамблӕйттӕм акӕсынмӕ, на? Ну, ау, йом иунӕгӕй бадын ӕмӕ... Ӕнкъард куыннӕ кӕна. Ничи, ничи дын ӕххуыс кӕндзӕнис. Ничи дӕ батъупп кӕндзӕни. Не храбрые. Работа, еще раз говорю, это, ой, так, такая гордая работа. Хъуыддаг у, фӕлӕ иу ноджыдӕр ма нӕм иу ӕрфарсти, Солтан, абон уӕддӕр космосимӕ баст у нӕ бӕрӕгбон, ӕмӕ мах нӕ республикӕйы цӕрджытӕ фарстам, цымӕ ӕппӕты стырдӕр планетӕ цавӕр у Хуры системӕйы, уый зонынц ӕви нӕ? Цы дзуапп нын радтой, уымӕ байхъусӕм. Байхъусӕм. Табуафси. Юпитер. Юпитер. Мамагашка Юпитер. Сатурн. Юпитер. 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 Мӕ дзы зӕххы хуызӕн планетӕтӕ сау бацӕуид. 137 зӕххы, 553, 1321. 1321. 553. Ӕцӕгӕн ма 1321. Мӕнмӕ гӕсгӕ 1321. 1321. Уӕддӕр Солтан, Люда, цыдӕртӕ ма уӕддӕр зонынц. Бынтон нӕма ферох кодтой фӕсивӕдты ма. Но уый ну, диссаджы хъуыддаг у космос. Абон не ппӕт даже абон цы газет ис, ориентирует всех, ну, да. что без космоса никуда, ни того не будет, ни науки, ни техники, ни элементарных вещей. Ӕмӕ Солтан, уыцы хъуыддӕгтӕ тынг хорз чи зоны, уыдонӕй иу хонынц Илон Маск дӕр. Фехъуыстаис ӕй, нӕ чи у уый? Мӕнӕ ныртӕккӕ спутниктӕ иу иннӕйы фӕдыл чи уадзы космосмӕ, уый. Ӕмӕ уый афтӕ загъта, Адӕм, дам, зӕххыл чи цӕры, уыцы адӕм, дам, цалынмӕ иннӕ планетӕтӕм атӕхой ӕмӕ уым царды уавӕртӕ саразой, уӕдмӕ сын ӕндӕр гӕнӕн дӕр нӕ уыдзӕн. Уымӕн ӕмӕ зӕххыл ма сын баззади цӕрынӕн ӕрмӕстдӕр цалдӕр ӕнусы, зӕгъгӕ. Хъӕуы сӕ ӕндӕр рӕттӕ басгарын ӕмӕ ӕндӕр рӕтты ӕрцӕрын. Дӕумӕ уыдон куыд кӕсынц, фантастикон хъуыдытӕ сты ӕви ӕцӕгӕйдӕр бындур кӕмӕн ис, ахӕм цыдӕртӕ? Ӕвӕццӕгӕн, где-то есть в этом правда. Но с учетом моего возраста под 90 лет я уже об этом не думаю. Аж точно уже на латах. Ну, в принципе, дело идет к этому. Сыг-сыг. Махмуд дӕр нырма фантастикон кӕсынц. Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Ныртӕккӕ зӕххон адӕмӕн уыцы уавӕртӕ цӕмӕй уыцы куыст бакӕной ӕмӕ уӕртӕ кӕдӕмдӕр йе Марсыл уӕлдӕф дӕр кӕм нӕй, ахӕм ран Скафандрты цӕрдзысты, уый цы у, скафандрты разбаскал. Люда, дӕхи скафандры куыд хатис? Ага, нӕ зонын. Ӕз хъуамӕ ме уӕнгтӕ дзӕбӕх айвазон. Уӕд та ма дӕм марсаг хъуг радуцын хъӕуы, уӕд ын цы кӕнис? Нырма дзы хъуцтӕ нӕма ссардтой, фӕлӕ доктор... Хъугыл дӕр ныххӕцын хъӕуы, ме уырдӕм сласын хъӕуы. Мӕ зонын, бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ скӕнын бахъӕудзӕни, ӕвӕццӕгӕн, мӕ ууыл ацӕудзӕни бирӕ нустӕ. Уӕвгӕ, кӕд Илон Маск афтӕ зӕгъы, бакӕнын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, йӕ зӕрдӕ цӕуылдӕрты дары. Ну, Илон Маск цы дзырдта, уыдонӕй бирӕ цыдӕртӕ раздӕр дӕр фантастикон хабӕртты кастысты. Во всяком случае, на паддзахадӕн абон освоение космоса из этих соображений одна из главнейших задач. Ага. И идут успешно, подбирают ученых, материалы и идут вперед, не отставая, а наоборот впереди. Санкцитӕ дӕр ницӕмӕ дарӕм, нӕ? Да. Султан, Ерманы нӕ программӕ дӕр уымӕй райдыдтам, нӕ? Ӕмӕ Анкара афон дзы суагътой ӕмӕ йӕ тынг апарахат кодтой, уый тынг ахсджиаг хъуыддаг у, зӕгъгӕ, дӕумӕ дӕр ӕй афтӕ кӕсы, ӕмӕ тынг ахсджиаг у Уӕрӕсейы космос дарддӕр рӕзын кӕныны хъуыддаджы. Уый тынг хъуыддаг у. Уый ахуыргонд адӕм, ахуыргонд адӕм уӕлдайдӕр и хицауӕн дӕр подсказывают, они соображают, понимают. А Магиосе, если в районе освоения космоса мы подотстанем, мы отстанем во всех других отношениях. Мах адӕм дӕр нал уыдзыстӕм, мах нымад дӕр нӕ уыдзыстӕм ӕппындӕр это. Ма тыххӕй адӕм нӕ хицауад дӕр архайынц. Бузныг, Солтан, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Дӕ хъуыдытӕ мӕнӕ ныр кӕй загътай, уыдон не ппӕт дӕр хъуамӕ фенӕм ӕмӕ нӕ бӕстӕ хъуамӕ ӕцӕгӕйдӕр тыхджын уа. Люда, рекламӕйы не афон ӕрхӕццӕ. Бузныг, Солтан, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Киргизийы парламенты чысыл ма бахъӕуа ӕмӕ депутаттӕ кӕрӕдзимӕ фӕуыдаиккой. Быцӕу расайдта парламенты сӕрдар Нурланбек Шакиевы хъӕппӕрис. Цы кодта Юра, ӕмбырдмӕ ничи ӕрбацыд? Нӕ дӕ бауырндзӕн, Люда, уырыссаг ӕмӕ англисаг ӕвзӕгтыл мультипликацион кинонывтыл дзырдтой. Киргизаг ӕвзагмӕ, дам, сӕ ратӕлмац кӕнӕнт ӕмӕ сӕ уӕд ӕвдисӕнт, зӕгъгӕ. Уыцы хӕс парламенты спикер бакодта бынӕттон хицауады бар. Цӕмӕн афтӕ, Люда, куыд дӕм кӕсы? Ӕппындӕр ыл дызӕрдыг нӕ кӕнын се взаг хъахъхъӕныны тыххӕй уыдаид. Уым дӕр, ӕвӕццӕгӕн, рӕзгӕ фӕлтӕр сӕ мадӕлон ӕвзагыл уӕлхох кӕнынц, ӕмӕ уый парламенты депутатты зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Цымӕ хъӕуты дӕр нӕ дзурынц? Куыд фыссынц, афтӕмӕй уым дӕр уавӕр сӕ хӕрзтӕй нӕу. Бафтаудзынӕн ма уый, ӕмӕ уыцы ӕмбырдӕй раздӕр парламенты сӕрдар йӕ ныхӕстӕ хъуыддагӕй равдыста. Хицауады уӕнгтӕй иу йӕ дзуапдӕттӕн доклад кӕсын райдыдта уырыссагау. Шакиевӕй баурӕдта, паддзахадон ӕвзагыл дзур, зӕгъгӕ. Министрӕн дӕр ӕндӕр гӕнӕн нал уыд ӕмӕ киргизагмӕ рахызт. Тӕхудиаг. Уӕдмӕ та уал Дзӕуджыхъӕуы кусын райдыдта ирон ӕвзаджы рӕзты центр. Хицауадон уынаффӕйӕн ныр ӕвдисӕн уыдзыстӕм практикон ӕгъдауӕй дӕр. Центры кусджытӕ сӕ сӕйраг хӕсыл нымайынц, ӕнусты сӕрты нӕм цы фыдӕлтыккон ӕвзаг ӕрхӕццӕ, уый хъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ хъӕздыгдӕр кӕнын. Нӕхи цы зонӕм, уӕдӕй фӕстӕмӕ хъусӕм уыциу ныхӕстӕ не взаг сӕфы, не взагыл дзурӕг нал и, не взаг нӕхи дӕр нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Чи зоны, ӕцӕг кӕй нӕ хъӕуы, ахӕмтӕ дӕр разындзӕн. Фӕлӕ центры кусджытӕ сӕ хӕсыл нымайынц ӕвзаджы кад ӕмӕ ахадындзинад фӕнывыл кӕнын. Люда, ома дӕхиуыл, йӕхиуыл чи ӕрхуддзӕн ӕмӕ йӕ мадӕлон ӕвзагыл дзурын чи райдайдзӕн, уыдон дӕр фӕфылдӕр уыдзысты, зӕгъыс? Хорз уаид, специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ иронау дзурыныл архайынӕй ӕфсӕрмы кӕнын нӕ хъӕуы. Фыццаг уал рӕдыдтытимӕ дӕр ӕмбӕлы, цӕмӕй ӕвзаджы нуӕрттӕ бамбарай. Ӕвзаджы нуӕрттӕ бамбарынӕн та уыимӕ ӕххуыс кӕндзысты ног центры дӕр. Люда, лингвистикон революци фендзыстӕм ӕви нӕ куыд дӕм кӕсы? Уымӕн та дзуапп ратдзӕни нӕ уазӕг, студимӕ нӕм саккаг кодта ирон ӕвзаджы рӕзты центры сӕргълӕууӕг филологон наукӕты кандидат Куыдзойты Анжела. Дӕ изӕр хорз, Анжела. Дӕ изӕры хорзӕх уӕд. Анжела, афӕдз рацыд центр саразыны тыххӕй уынаффӕ ӕмӕ мӕнӕ ныр федтам. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уыцы афӕдз бирӕ цӕмӕн у, чысыл та цӕмӕн? Центр саразыны тыххӕй уынаффӕйыл ӕцӕгӕй рацыдис афӕдз, фӕлӕ центр куы байгом ис, ууыл афӕдз нӕма рацыди. О, цал уынаффӕ куы рахӕссынц ӕмӕ уыцы уынаффӕйӕн бындур куы фӕзыны, ома уыцы уынаффӕйы фӕдыл исты куы фӕзыны, уыдонӕн дӕр се хсӕн цавӕр цасдӕр рӕстӕг рацӕуы. Ӕцӕгӕй дӕр центр байгом ис фарон фӕззӕджы. Фарон фӕззӕджы Ӕмӕ кусӕм, ӕрӕмбырд кодтам нӕ алыварс куыстхъом адӕмы, снысан кодтам нӕхицӕн куысты план, нӕ ныхӕстӕ, цавӕрдӕр хӕстӕ нӕ разы ӕрӕвӕрдтам ӕмӕ сӕ сабыргай, сындӕггай, фӕлӕ ӕнӕрлӕугӕйӕ, ӕдзухӕй размӕ змӕлгӕйӕ пайда кӕнӕм, ӕххӕст кӕнӕм. Чи куыста, йӕ бахатыр кӕнут, йӕ саразыныл чи куыста, уыцы куыст куыд цыди, Анжела? Йӕ саразыныл чи куыста, уый уыди нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хъӕппӕрисӕй. Ӕмӕ йӕ саразыныл кусын райдыдта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Ӕмӕ уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕдзырдтой, фыццаджыдӕр мӕнӕ авторитетон чи вӕййы, ахӕм фӕрстытӕ уыцы адӕммӕ бауынаффӕ кодтой ӕмӕ дзы цы рауадис, уый та абон уынӕм. Рауади ирон ӕвзаджы райрӕзты центр. Раст зӕгъгӕйӕ, куы базыдтам, мӕнӕ центр сырӕздзӕни, зӕгъгӕ, уӕд ӕй хъуыстам, цы дзы уыдзӕн, куыд уыдзӕни, фӕлӕ ма нын ӕй дӕхӕдӕг бӕлвырддӕр радзур, Анжела, цӕмӕ конд ӕрцыди, йӕ нысан цавӕр у уыцы центрӕн? Ага, хорз. Уӕдӕ мӕ кӕддӕр студенттимӕ дзурын цы ӕнцон вӕййы. Зӕгъут ма мын хорзӕхӕй, ирон ӕвзаджы райрӕзтыл кусын хъӕуы. Рӕзын кӕнын ӕй хъӕуы не взаг ӕви нӕ хъӕуы. Ӕртӕккӕ уӕхӕдӕг Киргизийы кой куы кодта, зӕгъгӕ, уыдон сӕ ӕвзагыл сӕ зӕрдӕ рисы ӕмӕ йын цыдӕр мадзӕлттӕ суанг ма кӕрӕдзимӕ дӕр фӕвӕййынц. Тохыл кӕнынц. О, тохыл кӕнынц. Уӕдӕ мах ӕвзаг хъахъхъӕнын хъӕуы. Хъӕуы, ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы. Ууыл дызӕрдыг дӕр ничи кӕны, мӕнӕ сымах дӕр ӕрвылбон сӕ уый куыст кӕнут. Алчидӕр йӕхи бынаты ӕрмӕстдӕр дзургӕ куы кӕна, йӕ бахъахъхъӕнынӕн йӕ уый у сӕйрагдӕр фӕрӕз. Уӕд ӕй бахъахъхъӕнын хъӕуы, уӕд ӕй рӕзын кӕнын хъӕуы ӕмӕ кӕм хъуамӕ, йӕ уыцы хӕс йӕхимӕ хъуамӕ чи райса. Зӕгъдзыстут, ӕвӕццӕгӕн, у бирӕтӕм афтӕ кӕсы ныртӕккӕ дӕр нӕ республикӕйы, зӕгъгӕ, нӕм ис паддзахадон университет, уым ис филологон факультет, ис нӕм наукон-иртасӕн институт, уым дӕр ис ӕнӕхъӕн хайад, уӕдӕ ма хай та цӕмӕн хъӕуы, зӕгъгӕ, нӕ. Фӕлӕ уыдонӕн сӕ хӕс бынтон ӕндӕр у. Университеты факультетӕн йӕ хӕс уӕхӕдӕг уырдыгӕй рацыдыстут ӕмӕ йӕ зонут, цы уый студенттӕ хъуамӕ цӕттӕ кӕна, нӕ уыцы студенттӕй та уый фӕстӕ рауайдзӕнис алыхуызон специалисттӕ, чи ахуырадмӕ цӕудзӕнис, чи мӕнӕ сымах хуызӕн телеуынадмӕ цӕудзӕн, чи ӕндӕр кӕдӕмдӕр. Иннӕ къабӕзты царды цыдӕриддӕр ӕхсӕнады дон царды цыдӕриддӕр къабӕзты ис, уым хъуамӕ архайа ирон ӕвзаг. Ӕмӕ уымӕн университетӕн ахӕм хӕс йӕ разӕй. Уӕдӕ наукон иртасӕн институты кусджытӕн та сӕ хӕс бынтон ӕндӕр у. Уый дӕр йӕ ном йӕ уылӕй нӕ иртасынӕй хъӕуы наукон хуызы ӕвзаг ӕнӕмӕнгӕй иртасын хъӕуы. Кӕсут-ма Германы уырыссаг ӕвзаджы проблемӕтыл сӕ цас адӕм кусы, ӕрмӕст Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма фӕсайнӕгтӕ дӕр тынг се ргом здахынц уырыссаг ӕвзагмӕ. Уӕдӕ уым ис ӕнӕхъӕн институттӕ. Мӕнӕ ирон ӕмбисонд уымӕн баззади, стыр чындзӕн цы хъӕуы, гыццыл чындзӕн дӕр уый хъӕуы, иу ӕвзагӕн цы хъӕуы, иннӕ ӕвзаджы дӕр раст уый бӕрц ӕмӕ уыйас проблемӕтӕ вӕййы. Ӕмӕ ӕрмӕст сӕ кусджытӕ къаддӕр вӕййынц. Ӕмӕ уыдон дӕр нӕ фаг кӕнынц. Суанг мӕнӕ ныртӕккӕ ирон ӕвзаджы теори сӕ райхалинаг фӕрстытӕ ис, уыдоныл дӕр нӕ фаг кӕнынц. Уӕдӕ ма практикон ӕгъдауӕй та ӕвзаг райрӕзын кӕнын, зӕгъгӕ, мӕнӕ иу хатт дӕр ма зӕгъын, ӕхсӕнады цыдӕриддӕр къабӕзтӕ ис, хион куыд архайын куыд райдайа, куыд сахада, ууыл та ма кӕд хъуамӕ бакусой. Ӕмӕ Серхио уыцы хӕстытӕ йӕхимӕ райста, центр хъуамӕ сеудон ӕххӕст кӕна. Мӕнӕ абаронӕй медицинон медицинӕйы къабазимӕ, зӕгъгӕ, ис тагъд ӕххуысы, нӕ? Ис санаторитӕ, уым адӕм сӕхи дзӕбӕх кӕнынц дӕргъвӕтин рӕстӕджы, ис клиникӕтӕ, уыдон дӕр сӕхи уым адӕмы дзӕбӕх кӕнынц дӕргъвӕтин рӕстӕджы. Фӕлӕ ӕвиппайды адӕймагӕй исты куы сдзура, уӕд рынчындонмӕ нӕ цӕудзӕнис, фӕлӕ кӕдӕм фӕдзурдзӕни? Тагъд ӕххуысмӕ. Тагъд ӕххуысмӕ фӕдзурдзӕнис. Уӕд ирон ӕвзаджы мӕнӕ хӕртӕккӕ ӕвиппайды, мӕнӕ абон ӕмӕ сӕм цы фӕрстытӕ лыг кӕнын хъӕуы, уыдон та кӕны ирон ӕвзаджы рӕзты центр. Бахатыр кӕнут, иугӕр ахуырады кой кӕнӕм, уӕд мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ахуыргӕнӕн хабӕрттӕ хъусын кӕны агентад Интерфакс дӕр, зӕгъӕм, ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, фидӕн аз ӕхсӕзӕм ӕстӕм кълӕстӕй нал ахуыр кӕндзысты ӕхсӕнад зонынад. Цы сахӕттӕ суӕгъда, уыдон та ратдзысты историйӕн. Ӕз загътон, ӕмӕ сӕ кӕд уыдон дӕр ӕвзаджы бар бакӕниккой, мӕ кӕд Ирыстон та ирон ӕвзагмӕ ӕрхауиккой. Фӕлӕ нӕ, историйӕн, историйӕн сӕ ратдзысты. Ома, ӕппындӕр нал цӕудзысты ӕхсӕнад зонынад? Афтӕ зӕгъынц иннӕ азӕй фӕстӕмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, хистӕр кълӕстӕ. Ӕхсӕзӕм ӕстӕм кълӕстӕ. Ӕрмӕстдӕр уыцы дыууӕ къласы. Но уый та, зӕгъынц, фӕстаг рӕстӕг ӕхсӕнад зонынад бирӕ иуӕндӕсӕм къласонтӕ равзарынц, куыд фӕлварӕн, афтӕ. Уымӕн ма сӕ фидӕны Кӕд сын афтӕ ӕнхъӕл сты, ӕмӕ нӕма зонынц ӕхсӕнады хабӕрттӕ уыцы кары, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ. Фӕлӕ, куыд фӕзӕгъынц, раздӕхӕм фӕстӕмӕ нӕхи дзуринагмӕ. Анжела, зӕгъ-ма, юридикон ӕгъдауӕй уӕ бартӕ цас уӕрӕх уыдзысты? Уӕ бон у, зӕгъӕм, цавӕрдӕр уынаффӕтӕ хӕссын, ӕмӕ сӕ хъуамӕ алчидӕр ӕххӕст кӕна, Ӕви ӕрмӕстдӕр мӕнӕ рекомендациты хуызӕн? Уынаффӕты хуызӕн. Уынаффӕты хуызӕн мах паддзахадон орган не стӕм. Парламенты хай дӕр не стӕм, хицауады хай дӕр не стӕм, фӕлӕ уынаффӕйы хуызӕн. Фӕлӕ сӕйрагдӕр цы уый зоныс? Сӕйрагдӕр уый у, ныртӕккӕ Юра, ды ма хъуыды кӕныс, нӕ хъуыды кӕныс, уый нӕ зонын, фӕлӕ ӕз тынг дзӕбӕх хъуыды кӕнын дӕ дипломон куысты темӕ. Ӕз дӕр ӕй тынг хорз хъуыды кӕнын, мӕнмӕ гӕсгӕ никӕй ферох уыдзӕн мӕхицӕй дарддӕр иннӕты дӕр. Ӕмӕ Юра, уӕдӕй абонмӕ уыцы хъуыддаджы хорзырдӕм бирӕ цыдӕртӕ нӕ аивта, ӕцӕгӕй дӕр мӕнӕ. Афтӕ ма зӕгъ, ӕмӕ ӕз иунӕг дӕн нырма уыцы куыстыты. Нӕ, ӕнӕ ауый кой дын нӕ кӕны, фӕлӕ горӕты уынгты куы фӕцӕуай, уӕд ма дзы уырыссагау ӕмӕ иронау уӕды рӕстӕджы сӕ фыстытӕ уыдис. Нӕ, ныр та фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтыл байдзаг сты. Мӕ адӕймаг фӕцӕуы уыцы фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ чи нӕ фӕзоны, кӕсы ӕмӕ фӕзӕгъы, цымӕ ацы агъуысты мидӕгӕй цы и? Ай цы у, ацы ном цы нысан кӕны, Хуыцау йӕ зонӕг. Уыды дзырдуӕттимӕ дӕр куыд цӕудзӕнис адӕймаг. Ӕмӕ Хуыцау хорз ӕмӕ хицауад ныртӕккӕ ахӕм уынаффӕ рахастой, зӕгъгӕ, йӕ уыцы фыстытӕ хъуамӕ иууылдӕр уой кӕнӕ бынӕттон ӕвзӕгтыл, стӕй Уӕрӕсейы ис паддзахадон ӕвзаг, уырыссаг ӕвзагыл. Ӕмӕ иронау цы фыстытӕ уыдзӕнис? Сӕ уыдон дӕр раст сты ӕви не сты, сӕ уымӕн уынаффӕ хӕсдзыстӕм мах. Ома ирон ӕвзагимӕ цыдӕриддӕр баст ис, йе уыдон ӕмӕ уал сабыргай сӕ уыцы къабӕзтӕм дӕр ӕвналын райдыдтам. Центр дзӕгъӕлы ныххуыйны. Центр кӕм ис, уым центры алыварсмӕ периферийӕ дӕр вӕййы, нӕ? Ӕмӕ мӕнӕ афтӕ уыцы центр хъуамӕ йӕ уидӕгты арф ӕмӕ уӕрӕх ауадза ӕмӕ аххӕсса ӕппӕт цардыл дӕр, Ирыстоны ӕппӕт цардыл дӕр. Зӕгъдзынӕн уын уый, ӕмӕ абоны абоны бонмӕ мах консультацитӕ кӕнӕм ирон ӕвзагӕй кӕйдӕриддӕр хъӕуы, уыдонӕн, уый та тынг арӕх вӕййы. Стӕй нӕм ӕрбарвитынц цавӕрдӕр гӕххӕттытӕ, фӕзӕгъынц, ӕркӕсут ма мӕнӕ ацы документтӕм ӕмӕ нын зӕгъут, профессионалон цӕстӕй ӕркӕсут ӕмӕ зӕгъут, раст у ӕви нӕу. Ома йын экспертон хатдзӕг скӕнут, зӕгъгӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм къуыри дӕр нӕ вӕййы, ӕмӕ мах цавӕрдӕр ахӕм ӕрмӕджы фӕдыл экспертон хатдзӕг ма скӕнӕм. Иннӕ стыр къабаз та у, ныртӕккӕ кӕд ахуырады кой скодтай, уӕд зонут ӕй, ӕвӕццӕгӕн, стӕй нӕм чи кӕсы, уыдон дӕр ӕй зонынц. Мӕнӕ раздӕр куыд уыдис математикӕйы цалдӕр чиныджы ӕмӕ равзар, кӕцы дӕ хъӕуы, историйӕ цалдӕр чиныджы ӕмӕ йӕ мидӕг цы йӕ Хуыцау, йӕ зонӕг, бӕстӕ сымтъер кодтой ӕрмӕджытӕ. Ныртӕккӕ та уыдзӕнис мӕнӕ раджы хорз рӕстӕджыты, советон рӕстӕджыты куы уыдис, ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр уыцы иу ахуыргӕнӕн чиныгӕй куы ахуыр кодта, кӕд истори уыд мӕн хай у истори, кӕд математикӕйы чиныг уыд мӕн хай у математикӕйы чиныг, ныртӕккӕ дӕр уыдзӕнис афтӕ. Ӕмӕ уыдзӕни федералон номхыгъд. Алы предметӕй дӕр бӕлвырд чингуытӕ уыдонӕй ахуыр кӕндзысты. Уыимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, регионалон ӕвзӕгтӕ ӕмӕ литературӕтӕн цы ахуыргӕнӕн чингуытӕ ис, уыдон дӕр регионалон нал уыдзысты, фӕлӕ уыдон дӕр уыдзысты федералон, уыдон дӕр хаст ӕрцӕудзысты сӕ уыцы номхыгъдмӕ, уыдонӕн дӕр дзуапп дӕтдзыстӕм ӕппӕт Уӕрӕсейы раз, стӕй сын Уӕрӕсе та йӕ адӕмы, Уӕрӕсейы хицауад та дӕтдзӕнис дзуапп йӕ уыцы чингуытӕн сӕ ӕппӕт адӕмы раз. Мах уыдон ахуыргӕнӕн чингуытӕ ирон ӕвзагӕй ӕмӕ ирон литературӕйӕ цӕттӕ кӕнӕм, цӕмӕй сӕ арвитӕм Мӕскуымӕ экспертизӕмӕ ӕмӕ сӕ бахӕссой уый фӕстӕ ахӕм федералон это чингуыты ахуыргӕнӕн чингуыты номхыгъдмӕ. Кӕсдзысты сӕм тӕлмацгондӕй нӕ уыцы Ӕрмӕст тӕлмацгондӕй нӕ, фӕлӕ уал программӕ ныридӕгӕн фидаргонд ӕрцыдис. Программӕ ис иронау дӕр, стӕй ратӕлмац ӕй кодтам уырыссаг ӕвзагмӕ, ме мркастысты уырыссаг ӕвзагыл ӕмӕ йӕ фарон мӕйы ныффидар кодтой. Науйы зонӕм, цыфӕнды куыстуаты дӕр цух вӕййы специалисттӕ, ӕрдӕбоны дӕхӕдӕг дӕр загътай дзургӕйӕ. Уӕ институт, центр байдзаги, чи хъӕуы ахӕм дӕсны адӕмӕй? Нӕма байдзаг ис. Нӕма байдзаг и, уӕхӕдӕг дӕр ӕй зӕгъут, ӕмӕ агургӕ сӕ кӕнут, зӕгъгӕ, ер дзы чи кусы, уыдонӕн се мбис сты дыккаг куыстмӕ чи рбацыдис, ахӕмтӕ. Уымӕ ӕндӕр кӕмдӕр дӕр ма кусынц, стӕй ма сӕм мах дӕр Фӕсидтыстӕм, балӕгъстӕ кодтам, бамбарын сын кодтам, загътам. Сӕхӕдӕг дӕр ӕй ӕмбарынц, алчидӕр ӕй ӕмбары. Махӕн нӕ куыст иннӕ бирӕ дӕсныйӕдтӕй тынг хицӕн кӕны, уымӕн ӕмӕ кӕд математикӕйы мӕнӕ ӕз математик куы уаин, уӕд ӕз цы нӕ скӕнон, уый дурты дуне математиктӕ бӕстӕйы дӕр, фӕсарӕнты дӕр ӕмӕ уыдон скӕндзысты. Фӕлӕ ирон ӕвзаджы специалист уӕвгӕйӕ мах цы нӕ скӕнӕм, уый ничи скӕндзӕнис нӕ бӕсты. Уымӕ гӕсгӕ дзы ничи фӕзивӕг кодта ӕмӕ кусынц махмӕ дӕр, стӕй ма кӕмдӕр, ӕндӕр рӕтты дӕр. Уый се бис се ппӕт нӕ. Фӕлӕ ма нӕм бынӕттӕ ис, агурӕм. Фӕлӕ тагъд нӕ кӕнӕм. Тагъд нӕ кӕнӕм, нӕй нӕм ахӕм хӕс, ома ныртӕккӕ мӕнӕн цыдӕриддӕр бынӕттӕ радтой, уыдон айдзаг кӕнӕм. Уырзӕй агургӕ сты уыцы специалисттӕ. Ма кӕсӕм афтӕ, мӕнӕ абон райсом, иннӕ бон цавӕр хӕстӕ ӕххӕст кӕнын хъӕудзӕнис, цавӕр проекттыл бакусын хъӕуы, ӕмӕ уыцы проекттыл цымӕ чи бакусид? Ӕмӕ куы ссарӕм ахӕм адӕймаг, уӕд ӕй райстам куыстмӕ ӕмӕ нӕ ацы проект сӕххӕст кӕнӕм. Куы йӕ сӕххӕст кӕна, уӕд та кӕд дарддӕр нӕ пъланы цы ис, уыимӕ разы дӕ ӕмӕ дӕ галтӕ схӕцдзысты ӕмӕ йӕ сӕххӕст кӕндзынӕ, уӕд та бафси дарддӕр кус. Кӕд нӕ, уӕд та фӕндараст ӕмӕ уыцы куыстмӕ ӕндӕр искӕй райсдзыстӕм. Уыцы бӕрнон хӕс дӕхиуыл рынцайдзӕн, куыд ӕмбарын афтӕ? Ома, нӕ иумӕйагӕй, иумӕйагӕй ис нӕм координацион совет. Ӕмӕ куыд уыдзӕни, хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй кӕй райсат, уыцы адӕймагӕн йӕ миниуджытӕ хъуамӕ цавӕр уой? Ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ зона ирон ӕвзаг ӕви теори зондзӕни ӕмӕ йын фаг у? Ну, а куы зоны, хъӕуы ирон ӕвзаг хъуамӕ зона. Ӕмӕ уӕд уӕ географи кӕны къуындӕгдӕр Хуссар Ирыстонмӕ, Цӕгат Ирыстон? Цӕмӕн кӕны къуындӕгдӕр? Кӕм ма дзурынц иронау? Кӕм ма дзурынц иронау? Ӕмӕ дӕ афтӕ фӕнды, ома кӕм ма дзурынц, уый бирӕтӕ ма дзурынц. Турчы дӕр ма дзурынц, фӕлӕ цӕмӕй Мӕнӕ ирон корпус чи сарӕзта Ленинграды ӕмӕ Мӕскуыйы, Петербург бахатыр кӕн, Выдрин ӕмӕ Беляев, уыдон дӕр тынг ӕхсӕдӕй разӕнгардӕй кусынц ирон ӕвзаджы теорийыл ӕмӕ уыдон райсӕм, зӕгъыс. Уыдон ӕнӕуи дӕр кусынц, уырдыгӕй дӕр кусынц ӕмӕ ӕппынӕдзух кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнӕм. Ӕз дӕр уый зӕгъын, ома уыдоны нӕ райсдзынӕ, уыдон цавӕрдӕр сусӕгдзинӕдтӕ не мбарынц ирон ӕвзагыл. Мӕ уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны дзурӕг и, мӕ Хуссар Ирыстоны, мӕ уый тыххӕй у географи къуындӕг дыууӕ республикӕйы хсӕн. Ӕз уый кой кӕнын. Бахатыр кӕн, фӕлӕ университеты куы куыстам, уӕддӕр нын ахуыргӕнджытӕн дӕр никӕцӕй цыдис. Ӕрмӕстдӕр мӕнӕ нӕхиуӕттӕй Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны чи цардис, уыдонӕй. Уымӕ, куыд фӕзӕгъынц, не взаг фервӕзын кӕнын фыццаджыдӕр нӕхимӕ кӕсы. Не рвӕзын кӕнын. Анжела, нырыккон цард ахӕм у, ӕмӕ дзы кӕм ӕрхъуыдыгонд зондӕй пайда кӕнынц, кӕм цавӕрдӕр мӕнӕ техникон фӕрӕзтӕй ма афтӕ дарддӕр. Уыцы хабӕрттӕ ирон ӕвзаджы центры цас арф ахъардзысты? Ахъардзысты, ӕнӕмӕнгӕй ахъардзысты. Ныридӕгӕн уал нӕм ис иу кусӕг, нӕма не схъӕр кӕндзынӕн, чи у, уый нӕма зӕгъдзынӕн, ӕрыгон лӕппу, тынг дзӕбӕх чи арӕхсы мӕнӕ ацы ног технологитимӕ. Уымӕн Зонгӕ кӕнӕм уый минут дӕр Зонут, зонут, сымах та кӕй нӕ зонут, сымахӕй та цы бамбӕхсдзынӕ. Ӕмӕ уый ныр иу цалдӕр азы фӕлвары йӕхӕдӕг лингвист нӕу, лингвист нӕу, фӕлӕ ахуыр кӕны ирон ӕвзаджы теори дӕр дзӕбӕх зонындзинӕдтӕ йӕм ис, ӕмӕ уый амоны ирон ӕвзаг кӕй фӕнды, уыдонӕн, ас адӕймӕгтӕн. Сӕ фылдӕр уыдон мӕнӕ дӕ географийы кой нӕ кӕныс, тынг къуындӕг у, зӕгъгӕ, нӕ, сӕ фылдӕр Ирыстон чи нӕ цӕры, ахӕмтӕ сты. Ӕмӕ мӕнӕ интернеты фӕрӕзтӕ, интернеты фӕрцы сӕ ахуыр кӕны. Мӕнмӕ гӕсгӕ базыдтон, чи уый, фӕлӕ ӕз дӕр нӕ зӕгъдзынӕн. Нӕ йӕ зӕгъдзыстӕм. Уый фӕстӕ кӕд цы дзы рауайа, уый, уый равдисдзыстӕм ӕмӕ уӕд йӕ кой ракӕндзыстӕм, йӕ хорзы кой кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ уый ныртӕккӕ кусы уыцы методикӕйыл. Скъолайы иу методикӕ ис, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты бынтон ӕндӕр методикӕ ис, фӕлӕ мӕнӕ интернеты фӕрцы амонын ӕвзагӕн уымӕн та ӕндӕр методикӕ ис ӕмӕ кусы ууыл сараза цавӕрдӕр фӕрӕзтӕ системӕйы хуызы баиу кӕна ӕмӕ нын сӕ равдисдзӕнис, мӕнӕ афтӕ кӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ. Ӕрдӕбон дӕр ӕй сдзырдтам, зӕгъгӕ, мӕнӕ Киргизийы хабарӕй дӕнцӕгӕй дзурын райдыдтой сӕхи мадӕлон ӕвзагыл. Махӕн не стырдӕр бӕллӕх у, ам нӕм студийы иронау бӕрнон адӕймӕгтӕй тынг гыццыл кӕй дзурынц, уый ам ацы хъуыддаджы ныр уӕ авналӕнтӕм, уӕ авналӕнтӕм ногӕй бавналӕм. Ӕмӕ зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Анжела, уӕ бӕрны уыдзӕни, кӕнӕ та уӕ бон уыдзӕни сахадын хицауадыл, цӕмӕй зӕгъат, ӕрбайхъусут ма уӕ хорзӕхӕй, афӕдзмӕ дыууӕ, ӕртӕ, фондз адӕймаджы исут куыстмӕ кӕнӕ цӕттӕ кӕнут, цӕмӕй иронау дзурой ӕмӕ адӕмӕн мах дӕр сулӕфӕм. Адӕмӕн ирон ӕвзаг телеуынынадӕй парахат кӕной. Ирон раст куы зӕгъон, уӕд ныртӕккӕ Уӕрӕсейы дыууӕ стыр институты цӕттӕ кӕнынц ног стыр документ ӕвзагон политикӕйы тыххӕй. Ӕмӕ сӕ уым, кӕд уый ист ӕрцӕуа, уӕд мах, сымах махмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут, сымах лингвистикон революци нӕ мах революционертӕ не стӕм, фӕлӕ уӕд уый уыдзӕнис ӕцӕгӕй, уый фидаргонд куы рцӕуа, уӕд уый уыдзӕнис ӕцӕг революци. Уымӕн ӕмӕ сӕ уым уыцы проекты фыст ис, зӕгъгӕ, куыстуӕтты хъуамӕ ӕнӕмӕнг уа уӕды регионалон ӕвзагыл чи дзуры, ахӕмтӕ. Диссӕгтӕ. О. Кӕдӕй фениккам, нӕ? Кӕдӕй фениккам. Се ппӕт нӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый адӕймаджы бартӕ ед кӕны. Къуылымпы кӕны, хъыгдары сӕ, фӕлӕ дзы ис ма ахӕм уынаффӕ, зӕгъгӕ, мадӕлон дыууӕ ӕвзагыл чи дзура, уый ма паддзахадон ӕмӕ ма ӕндӕр ӕвзӕгтыл дӕр, уыдонӕн суанг сӕ мызд уӕлдӕр куыд уа, фылдӕр куыд уа, ахӕм фӕндон дӕр ма дзы ис. Фендзыстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ иууылдӕр сдзурдзысты. Сдзурдзысты, сдзурдзысты. Махӕй тынгдӕр ничи бацин кӕнид. Мах дӕр. Дзурӕм ногдзинӕдтыл, ног центры, ма дзы кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ног технологитӕ дӕр уӕдӕ куы нӕ уыдзӕни, цӕмӕй уын уӕ куысты тыххӕй фылдӕр адӕм зоной, уый тыххӕй уын хъуамӕ уа нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ сайт, ма афтӕ дарддӕр уыцы хъуыддӕгтӕй цӕттӕ Нырма нӕма, нырма цӕттӕ нӕма стӕм, уымӕн ӕмӕ уымӕй зӕгъдзынӕн, нӕ йӕ басусӕг кӕндзынӕн, ныртӕккӕ уал нӕ бауазӕг кодта историйы ӕмӕ археологийы институт. Нырма стӕм уыцы институты къабаз, центры рдӕм хауы. Фӕлӕ нын цӕттӕ кӕны, цы. цалцӕг кӕнынц хицӕн агъуыст ӕмӕ уый куы сцӕттӕ уа, уӕд уыдзыстӕм рахицӕн уыдзыстӕм. Уӕд нӕ уырдыгӕй нӕ цӕгатӕй ацӕудзыстӕм ӕмӕ нӕхӕдӕг нӕхӕдӕг ӕрцӕрдзыстӕм, ӕмӕ нын уӕд уыдзӕнис алцыдӕр. Ӕвӕццӕгӕн афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ цыдӕр бакодтат нырма уал центры нӕ уӕ куыстытӕй? Цыдӕр бакодтам, алы бон дӕр цыдӕртӕ кӕнӕм, фӕлӕ о, нырма уал уыцы проектыл кусгӕ кӕнӕм, фыццаджыдӕр уал зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ зонут, ӕвӕццӕгӕн, Мӕскуыйы ис федералон институт Уӕрӕсейы Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмты ӕвзӕгты хъахъхъӕны институт, хуыйны Уырыссагау федеральный институт языков народов России, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕнӕ февралы уыцы институтимӕ мах сарӕзтам бадзырд, къухы ӕрывӕрдтам, ӕмгуыст кӕй кӕндзыстӕм ууыл. Ӕмӕ уын иу сусӕгдзинад схъӕр кӕндзынӕн, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фыццаг иумӕйаг проект уыдзӕнис уырыссаг-ирон дзырдуат скъолатӕн. скъолатӕн. Ӕмбарынгӕнӕн дзырдуат абон ма Юрӕимӕ ныхас кодтам, цавӕр дзырдуат ма нӕм нӕ фаг кӕнид, зӕгъӕм, ирон ӕвзагӕй ма цавӕр дзырдуат нӕй ӕмӕ тынг чи хъӕуы, ахӕм? Уый ныр мах скъолатимӕ уал кусдзыстӕм, фыццаг скъолатӕн уал цӕттӕ кӕндзыстӕм ӕрмӕг, фӕлӕ сымах ӕмбарынгӕнӕн дзырдуаты кой кӕнут, зонут ӕй, дыууӕ томы дзы рацыдис нӕ Гӕбӕраты Никъала рухсагод, кӕм сызгъӕрин талатӕ суадзӕд, уый бацӕттӕ кодта цалдӕр томӕн ӕрмӕг, мӕнӕ ӕртыккаг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, кӕд тагъд рӕстӕджы рацӕуид. Анжела, афтӕ зӕгъыс, скъоладзаутимӕ кусдзыстут, ӕмӕ мӕ уӕддӕр фӕнды бафӕрсын, мӕ дӕ хъуыды бамбарын. Ныр центр байгом, ды йӕ сӕргъы ӕрлӕууыдтӕ, ӕмӕ та уӕддӕр бинонтӕ, сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнджытӕ ӕви скъоладзауты ахуыргӕнджытӕ кӕуыл кӕмӕ бакувӕм, кӕмӕ бахатӕм? Се гасмӕ дӕр Германы рӕвдауӕндӕтты кой кӕд скодтай, уӕд рӕвдауӕндӕтты ӕвзаджы уавӕр хуыздӕр у, раст дын куы зӕгъон, уӕд. Уымӕн ӕмӕ абоны онг 96 рӕвдауӕндоны, 96 рӕвдауӕндоны ис мӕнӕ нӕ республикӕйы ирон, уырыссаг моделыл чи кусы, ис сӕм ахӕм къордтӕ, ома бон изӕрмӕ хъомылгӕнджытӕ сывӕллӕттӕм дзурынц иронау. Ӕнӕмӕнгӕй сӕм ис ма заняти кӕй фӕхонынц урочы хуызӕн, нӕ мӕнӕ 20 минут йеддӕмӕ нӕ вӕййы сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты уырыссагӕй. Уырыссагӕй. Уый ӕнӕмӕнг хъӕуы, уый, уый ис программӕ ис, ӕнӕ уырыссаг ӕвзагӕй уӕвӕн нӕй, фӕлӕ бон изӕрмӕ семӕ дзурынц, ома сӕ ахуырады ӕмӕ сӕ хъомылады ӕвзаг у ирон, ахӕмтӕ. Ерма мӕнӕ фидӕны ног ахуыразы та байгом уыдзӕнис ноджыдӕр ахӕм къордтӕ ноджы 16 рӕвдауӕндоны. Уырдӕм тынг зӕрдӕргъӕвдӕй, тынг тынг зӕрдиагӕй дӕттынц ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕтты, нӕ фаг кӕнынц, фылдӕр куы уаиккой, афтӕ сӕ фӕнды. Уымӕн ӕмӕ кӕсут ма, уӕддӕр скъолатӕм, ӕвӕццӕгӕн, иронау райдайӕн кълӕсты кӕм ахуыр кӕнынц, уыдонмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ тӕрсгӕ фӕкӕнынц, мӕ мыййаг фӕсте куы аззайой, мӕ мыййаг уырыссагау куы нӕуал базоной, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй уыцы тасӕн ӕппындӕр ницы бындур ис, ӕвдисӕн ын у Алайнаг гимназ. Фӕлӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕм уырдӕм та ӕдасӕй дӕттынц. Алкӕй дӕр фӕнды, цӕмӕй йӕ саби базона ирон ӕвзаг. Уыимӕ ӕрмӕст ирон сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ ма дзы ис ӕндӕр адӕмыхӕттытӕй дӕр ахӕм сывӕллӕттӕ. Уыдон дӕр сӕ ныййарджытӕ ӕмбарынц, кӕд ӕмӕ мӕнӕ Ирыстоны цӕрынц, уӕд мӕ сывӕллон ӕвзаг куы зона, уӕд ын ӕнцондӕр уыдзӕнис ацы ӕхсӕнады, зӕгъгӕ. Иу ахӕм фарст ма, Анжела. Ныр центр, ӕвӕццӕгӕн, специалистты хъӕуы, уый нӕмӕнг у. Фӕлӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, уынгӕй уӕм чидӕр бахатыди, фӕцалх ма мӕ кӕнут ирон ӕвзагыл, зӕгъгӕ, истӕмӕй йӕм уӕ бон фӕкӕсын уыдзӕн? Цӕуылнӕ йӕм Мыййаг, кӕд цыдӕр курсытӕ кӕнӕ ахӕм цыдӕр ахуыртӕ? Уыцы курсытӕ, курсытӕ уал кӕндзыстӕм нырма сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты чи кусы, уыдонӕн, стӕй ахуыргӕнджытӕн. Фӕлӕ ахӕм курсытӕ ис, зонут ӕй уӕхӕдӕг, интернеты дӕр ис ахӕм скъолатӕ, ӕндӕр курсытӕ дӕр ис. Уыдон мах нӕма кӕндзыстӕм, фӕлӕ йын бауынаффӕ кӕндзыстӕм, зӕгъдзыстӕм ын, сараздзыстӕм ӕй. Зӕгъдзыстӕм ын, мӕнӕ ацы адӕймагмӕ, мӕнӕ ацы телефонӕй бадзур, нӕхӕдӕг дӕр бадзурдзыстӕм, феххуыс ын кӕндзыстӕм. Кӕсыс? Иу кӕцыдӕр ран, кӕцыдӕр афон ма афтӕ дӕр дзырдтой, мӕнӕ центр куы сырӕза ӕмӕ кусын куы райдайа, уӕд дзы зӕгъынц, уыдзӕни кафджыты къордтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уый цӕгӕйдӕр афтӕ у? Чи зоны, ма дзы искуы уыдзӕни, абон нӕма. Ага. Фӕлӕ уый Куыд дӕ фӕнды, историмӕ археологийы институты ма хъазтизӕртӕ саразӕм? Ӕз дӕр уый тыххӕй зӕгъын, бынтон куыд сфидаудзӕни ӕвзаджы рӕзты центр ӕмӕ мӕнӕ ахӕм сфӕлдыстадон къордтӕ, уыдон цыма бынтон хӕстӕг не сты, ӕмӕ дӕ уый тыххӕй афӕрсинаг уыдтӕн. Нӕ зонын, Хуыцау куыд дӕуыл кӕна, уӕд райсом куыд уыдзӕн, цы уыдзӕни, нӕ зонын, чи зоны, уырдӕм дӕр нӕ зӕрдӕ ӕхсайа ӕмӕ ахӕмтӕ дӕр скӕнӕм. Гӕнӕн амал куы уа, уӕд, фӕлӕ нырма нӕма. Уырдӕм куы фӕфылдӕр, уымӕн мах адӕм куыд сты, мӕнӕ цӕстӕй исты фенӕнт, концерт кӕнӕ ӕндӕр цавӕрдӕр равдыстмӕ уырдӕм базгъордзыстӕм, фӕлӕ сын ӕвзаджы кой куы скӕнай, фӕстӕмӕ куы ралидзой. Нӕ, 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 адзӕгъӕлы загътат. Ирдӕбонӕн хъуыстон ӕмӕ, дам, рагӕй рӕгмӕ уый хъусӕм ирон ӕвзаг сӕфы, сӕфы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ куыд лӕмбынӕг? Лӕмбынӕгон хъуыстон, тынг лӕмбынӕгон хъуыстон. Стӕй мӕнӕ йӕ сымах бӕрнон адӕмы кой нӕ кӕнут, фӕлӕ йӕ уыцы бӕрнон адӕм чи сты, нӕ уыдон фыццагӕн иумӕ кӕрӕттӕ вӕййынц, нӕ? Гыццыл кӕстӕр, гыццыл хистӕртӕ. Фӕлӕ уыдон, уӕлдайдӕр мӕнӕ горӕты чи схъомыл ис ӕмӕ горӕты скъолаты чи ахуыр кодта, уыдон ирон ӕвзагӕй цух уыдысты. Стӕй ныхкъуырд сты. Хӕдзары дзы уӕддӕр ма иронау бӕргӕ чи кӕны, уыдон ӕфсӕрмы кӕнынц, мӕнӕ куы фӕрӕдион мӕм исчи куы фӕхуда, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ма фӕсивӕд ма кӕсут ныртӕккӕ куыд ӕвзыгъд сты ӕмӕ куыд зӕрдӕргъӕвд сты ӕмӕ сӕхӕдӕг цы мадзал хъуыды кӕнынц, цӕмӕй ӕвзагыл сдзурой. Мӕнӕ ма дзургӕ ныхасы клубтӕ дӕр аразынц, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнынц. Уӕдӕ мӕн афтӕ кӕмӕй фӕзӕгъынц уырыссагау языковые активисты, зӕгъгӕ. Уыдон ӕппындӕр уыдон мӕн нӕ хъӕуы нӕдӕр лингвист уӕвын, нӕдӕр филолог уӕвын, фӕлӕ ӕвзаг чи зоны, уыдон алырдыгӕй архайынц, мӕнӕ феххуыс кӕнӕм, зӕгъгӕ, уӕхӕдӕг ӕй зонут, Кудзаты Аслан цы стыр куыст кӕны, уый. Мӕнӕ электрон библиотекӕ Бӕрзӕфцӕг, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм бон нӕ вӕййы, ӕмӕ сомӕй куы нӕ спайда кӕнон. Уый ма сарӕзта ноджы мӕнӕ ирон ӕвзаджы растфыссынад бӕрӕг кӕнӕн, цы хуыйны, программӕ. Ис ахӕмтӕ Будайты Мурат, уый та дыгурон ӕвзагӕн сарӕзта мӕнӕ ахӕм системӕ. Стыр бузныг, стыр бузныг, Анжела, куыд кӕсын, афтӕмӕй нӕ рӕстӕг фӕци. Ӕмӕ цыдӕриддӕр загътат, уыдон уӕ къухы бафтӕнт ӕмӕ иннӕ хатт нӕм куы рбацӕуай, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, хатдзӕг, иу хатдзӕг иннӕ хатдзӕгы фӕдыл, афтӕ куыд сӕ ранымайай, афтӕ уый дӕр бакодтам, уый дӕр бакодтам, зӕгъгӕ. Стыр бузныг, бантысӕд. Бузныг сымахӕн. Бузныг. Рекламӕйы рӕстӕг ӕрхӕццӕ ме мбакӕсӕм. Зынаргъ ӕмбӕлтты программӕйы рӕстӕгыл дарддӕр кӕны йӕ куыст. Мӕ фарст Юрӕмӕ. Юрӕ, искуы дӕхи къухӕй исты сарӕзтай тексттӕ фыссынӕй уӕлдай? Скъолайы мӕргътӕн хъӕдын ахстӕттӕ арӕзтам, куыд алы советон ахуырдзау дӕр, афтӕ. Стӕй ма иу хатт, кӕд раст хъуыды кӕнын, уӕд ме мбӕлттимӕ кӕрӕдзиуыл цалдӕр фӕйнӕджы ныххостам доны ленк кӕныны тыххӕй. Фӕлӕ хъуыддаг практикӕмӕ нӕ бахӕццӕ, уымӕн ӕмӕ Нӕ иу зӕрдӕ ӕхсайдта, ацы фӕйнӕджытӕ кӕрӕдзиуыл хорз хӕцынц ӕви нӕ, ууыл. Юра, дӕуӕн алы уавӕртӕ дӕр уыди истытӕ саразынмӕ, фӕлӕ кӕд де ргом филологимӕ аздӕхт, уӕд уӕд дӕ нал фӕрстӕ кӕн. Нӕ, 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 цӕмӕ мӕ райдыдтай фӕрсын, уый зӕгъ. Мӕ цӕст интернеты ӕрхӕцыди Зимбабве лӕппуйы хабӕрттыл. Цӕвиттон, уым цӕрӕг скъоладзау Макгреги Деливайо сарӕзта генератор ӕмӕ цӕмӕй куы зонис? Цӕмӕй? Брӕттӕй. Лӕппу брондоныл фӕзилы ӕмӕ дзы алы зӕронд техникӕйы хӕйттӕ фембырд кӕны. Зонӕм ӕй, африкӕйаг бӕстӕты сывӕллӕттӕн сӕ уавӕртӕ ма хуызӕн не сты. Ӕгӕрыстӕмӕй сӕм бирӕ рӕтты рухс дӕр нӕ вӕййы, Фӕлӕ ма Генримӕ раздӕхӕм, нӕ телефоны батарейтӕ баифтындзынӕн, зӕгъгӕ, ӕрхъуыды кодта доны генератор. Ӕфсӕн банкӕйы дон рафыцын кӕны, пар хӕтӕлыл бахӕццӕ вӕййы донцъирӕнмӕ, уырдыгӕй фӕстӕмӕ дыууӕ хӕтӕлыл раздӕхы, иу ран амбырд вӕййы ӕмӕ дзы цӕугӕ-цӕуын электрон тых сывзӕры. Электрон тых трансформатормӕ базгъоры, уырдыгӕй ма ноджыдӕр иу бынатмӕ, свеча зажигание кӕй хонынц, уый цас хабӕрттӕ дзы, стӕй телефоны телмӕ. Афтӕмӕй ӕвзонг инженеры ӕрхъуыдыйӕ пайда кӕны йӕхӕдӕг, стӕй йӕ бирӕ зонгӕтӕ дӕр. Куыд загътон, афтӕмӕй Зимбабвейы рухсы хъуыддаг йӕ хӕрзтӕй нӕу. Ӕнӕхъӕн бӕстӕйы ис ӕрмӕст иу гидроэлектростанцӕ ӕмӕ ӕвзалыйы дыууӕ электростанцӕйы. Люда, африкӕйаг фӕсивӕдӕн сӕ уавӕртӕ къуындӕг сты, фӕлӕ ӕрыгӕттӕн алы фадӕттӕ кӕм кӕнынц, уый тыххӕй та нӕ иннӕ хъусынгӕнинаджы. Зӕгъӕм, нырӕй фӕстӕмӕ ӕхсӕз азы иу хатт Уӕрӕсейы араздзысты ӕппӕтдунеон фӕсивӕдон фестивальтӕ. Уый тыххӕй фехъуыстаиккат, уымӕн ӕмӕ цалдӕр боны размӕ сӕрмагонд уынаффӕ бафыста нӕ бӕстӕйы президент. Уыцы мадзал ахъаз уыдзӕн хъӕппӕрисджын ӕрыгӕттӕн баххуыс кӕнынӕн. Уӕд ацы мӕйы та чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ сӕ гӕххӕттытӕ ӕрвитын райдыдтой курдиатджын фӕсивӕды национ преми райсыны тыххӕй. Ӕстай регионӕй. 5000 адӕймагӕй фылдӕр бавзардзысты сӕ амонд ӕмӕ уыдзысты Уӕрӕсейы фӕсивӕдон уалдзӕджы кӕронбӕттӕн хаймӕ чи рацыд, уыдон. 100 000 сомӕй 350 000 сомы онг у премийы бӕрц. Проектыл кусы Уӕрӕсейы фӕсивӕдон цӕдисмӕ президенты культурон хъӕппӕристы фонд. Хуымӕтӕг хабӕрттӕ нӕ райдыдтой, куыд кӕсӕм, афтӕмӕй. Раст дӕ, Юра, Ирыстонӕй дзы исчи архайдзӕн ӕви нӕ, уый сбӕрӕг уыдзӕн хӕстӕгдӕр бонты. Студентон уалдзӕг уал махмӕ йӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Раст ацы сахат фӕсивӕдон галуан «Электроны» цӕуы гала-концерт ӕмӕ ӕрыгӕтты уалдзӕджы фӕстиуджытыл йӕ пайдайыл ныхас кӕнӕм Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕды хъуыддӕгты комитеты сӕрдары хӕдивӕг Бекъойты Асланимӕ, студентон уалдзӕджы архайджытӕ Джыккайты Давид ӕмӕ Байсогъуырты Лаурӕимӕ. Ӕнхъӕлмӕ нӕм кӕсынц. Акӕсӕм та сын. Ой, изӕр хорз. Дзӕбӕх ут. Растӕй пам. Цыма мӕсты нӕ кӕнынц концертӕй сӕ кӕй ратыдтам, уый тыххӕй. Ма кӕд уырдыгӕй нӕ рацыдысты? Уырдыгӕй. Уырдыгӕй сӕ ратыдтон. Ды дӕр уым уыдтӕ, Аслан, афтӕмӕй нӕ? Дӕр уым уыдтӕн. Цытӕ дзы цӕуы, хорзӕхӕй ныртӕккӕ? Йер абоны бон, зӕгъӕм, уӕд гала-концерт бацӕттӕ кодтам. Хуыздӕр дӕр дзы цыдӕриддӕр уыди уалдзӕджы, студентты уалдзӕджы. Уыцы мадзӕлттӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ ӕвдисынц. Ну, уже ӕвӕццӕгӕн йӕ кӕронмӕ дӕр бахӕццӕ и. Давид, ды дзы архайдтай мӕнӕ абон, мӕнӕ дӕ куы ратыдтам уымӕй размӕ? Абон мӕ куы ратыдтат, уӕд дзы нӕ архайдтон, фӕлӕ дзы мӕнӕ гыццыл раздӕр цы ӕртӕ боны уыдис, уыцы ӕртӕ боны архайдтон. Архайнаг куы уыди, уӕд ӕй ратыдтам. Давид Йӕ архайдта куы фесты. Дыууӕ фыццаг бынаты бацахста, ма ма радзур, кӕм уыдтӕ ӕмӕ цы уыдтӕ, уый. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ Аслӕнбеджы разӕй иронау дзурын ӕнӕмӕнг зын у, фӕлӕ гыццыл саккаг кӕндзынӕн. Ӕртӕ бон архайдтам. Фыццаг бон уыдис театралон направлени, дыккаг бон уыдис зарӕггӕнджытӕ, ӕртыккаг бон уыдысты кафджытӕ. Ӕмӕ йер уыцы направленитӕ дих кодтой ма под направленитӕ афтӕ цы схондзыстӕм. Йер театралон направлени уыди Хуцлова дӕр, театр дӕр уыдис. Мӕ фыццаг бон театралон направлени архайдтон ис ахӕм под направлени синтез. Йер синтезӕн йӕ мидӕг ис Хуцлова, кафджытӕ, инструментальное исполнение, кафджытӕ дӕр дыууӕ хайыл дих кӕнынц, ис дзы современный дӕр, ис дзы адӕмон дӕр. Уый синтез архайдтам, ӕвдыстам Нарты кадджытӕй Ацӕмӕзы Магундӕй. Дыккаг бон нӕ архайдтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕнды мӕ зарын, фӕлӕ мӕ зарынтӕ куы фехъусынц, уӕд адӕймагӕн сӕ хъустӕй туг ацӕуы, фӕлӕ гӕнӕн нӕй архайӕм. Ӕртыккаг бон та архайдтон кафджыты направлении. Бахатыр кӕ, Давид, уыйас цыдӕртӕ ранымадтай ӕмӕ гыццыл фӕдзӕгъӕл дӕн. Бынӕттӕ цы хъуыддӕгты райстай? Синтезы ӕмӕ фӕстаг бон кафджыты направлени. Лаура, Лаура ма канд архайӕг нӕу, фӕлӕ цыма фестиваль саразджытӕй ма иу дӕр дӕ, афтӕ дӕр ма уына. Тынг уӕзданӕй бадыны. Ӕмӕ уӕдӕ бӕлвырддӕр ныхӕстӕм цы хауди, уый Дыккаг аз Лаура дӕр архайы, ма радзур ма. Кӕд дын уай, кӕд дын ӕнтысы? Дыккаг аз дӕн фестивалы архайӕг дӕр ӕмӕ сӕ организатортӕй дӕр иу. Фарон райстон фыццаг бынат аив дзырды. Ацы аз мын нӕ бантысти бынат райсын, фӕлӕ... Нӕдӕр равдӕлди. Йӕ хъарутӕ сывӕллӕттыл ауагъта ӕмӕ... Иуӕрдыгӕй хъуамӕ ӕнкъард кӕнон, фӕлӕ иннӕрдыгӕй та хорз у, фӕсивӕд размӕ кӕй цӕуынц, мӕ ног фӕсивӕд, нӕ фӕсивӕд хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕй кӕны, уый. Стӕй стъол тымбыл къухӕй ӕрцӕуы. Нӕ, афтӕ хуыздӕр у. Кӕй бацӕттӕ кодта, уыдон та ӕртыккаг бынат бацахстой. Ӕртыккаг бынатмӕ сывӕллӕттӕ ӕртыккаг бынат. Ӕхсызгондӕр у. Йӕхи хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр бынӕттӕ ахсынц, кӕсыс? Ӕмӕ ма организатор аразджытӕй иу нӕ, уыдоны хӕстӕм фӕхауы къордтӕ ма сывӕллӕтты бацӕттӕ кӕнын фӕсивӕды имӕ зындӕр хабӕрттӕй. Студентон алдзӕджы организатортӕм уый нӕ хауы, уыдоны уыдонмӕ хауы скӕнын, цӕмӕй мадзал раст цӕуа, нӕ къуылымпытӕй. Дыууӕ къӕпхӕны дзы вӕййы студенты ӕмӕ фыццаг къӕпхӕн вӕййы уӕлдӕр бӕрнондӕр скъолаты сӕхимӕ саразынц ӕмӕ хуыздӕрты равзарынц. Ӕмӕ уыдоны бацӕттӕ кӕнынц, цӕй тыххӕй уже республикӕйы сӕхи равдисой. Ӕмӕ йӕ Лаура бацӕттӕ кодта хуыздӕртӕй хуыздӕр номер. Афтӕ зӕгъӕм. Ӕвзаргӕ дӕр. Мӕн равзӕрста сӕхӕдӕг, йӕ бон баци. Аслан, ды ӕппӕт уыцы хабӕрттӕм кастӕ, нӕ? Зоныс ӕй, цы дзы уыди, уый. Ерзы ахуыргӕнӕндӕтты хсӕн дӕр вӕййы ерыстӕ. Дисы дӕ чи бафтыдта ацы аз? Раст дын куы зӕгъон, уӕд ацы аз дыккаг аз дӕр уже дис Йӕхи дӕм дзӕгъӕлы нӕмон ортӕ. Уый тыххӕй уӕлдай ныхас зӕгъдзынӕн, фӕлӕ мӕ дис дыккаг аз нӕм уже Хуссар Ирыстон дӕр нӕм ӕрбацӕуы ӕмӕ Хуссар Ирыстон дӕр архайы уыцы уалдзӕджы. Ӕмӕ ацы аз гран-при рамбылдтой. Уый дын диссаг. Ӕппӕтдунеон дзы рауад. Гран-прийӕ дзы уӕлдӕр ницы и. На, ӕз фестивалӕн йӕхицӕй зӕгъын, студентон уалдзӕгӕй. Нӕхи не сты ирӕттӕ. О, фӕлӕ политикон ӕгъдауӕй нырма. О, дыккаг аз уже ног ивдзинӕдтӕ. Асланбег, бауадз мӕ, бауадз ӕппӕтдунеон рахонын студентон уалдзӕг дӕр. Цӕуылнӕ мӕ уадзыс? Уадз мӕ иу ахӕм ном дӕр. Ахӕм дӕр бацахстам. Ставрополы куы уыдыстӕм, уӕд уым гран-при рамбылдтам. Кӕсыс? Нӕхиуӕттӕй, мӕнӕ Людӕй фарст дарддӕр ахӕццӕгӕнгӕ, нӕхиуӕттӕй афтӕ цӕст кӕуыл ӕрвӕрдтаис, уыдон чи? Ер раст нӕ уыдзынӕн, кӕй нӕ зӕгъон, уӕд ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон мӕнӕ базарадон-экономикон колледж ацы аз дыууӕссӕдз номинацийы дзы уыди, мӕ се ппӕты дӕр уыдысты. Уый дын диссаг. Иу ӕмӕ ссӕдз фыццаг бынаты. Мӕ бацахстой, о, иу мӕ ссӕдз. О, дипломтӕ уын радтой. Мӕ мӕ ратыдтат. Мах аххос фӕци. Ӕвӕццӕгӕн, уый сӕ сӕргълӕууӕджы аххос у. Афтӕ зӕгъӕм, уый мӕнӕ йӕхи сывӕллӕтты хсӕн цы уарзы, мӕ вгъау ницы кӕны. Мӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Кӕд исты мыййаг гӕды ныхас кӕнут, ӕй Давид бафтаудзӕн. Тӕккӕ ӕвӕццӕгӕн ууыл дӕр аныхас кӕндзыстӕм нӕ, Юра, фӕлӕ студентон уалдзӕджы уыди не взонг ӕмкусӕг Тотраты Хасан дӕр. Сценӕйы, сценӕйы нын Хасан сценӕйы цы фӕцӕуы, уый иууылдӕр фенынц, фӕлӕ Хасаны бафӕндыди хуымӕтӕг адӕймаджы цӕст цы нӕ фены, уый ӕрцахсын. Фӕскулисӕтӕм бауади, аныхас кодта фестиваль саразджытимӕ, конкурсанттӕ ӕмӕ ма раст рухсӕвӕрджытимӕ дӕр. Кӕуыл хӕст кодта, уыдонӕй интервью иста. Раст зӕгъгӕйӕ, иууылдӕр сӕхи концертмӕ цӕттӕ кодтой ӕмӕ камерӕйы цур ӕрлӕууынӕн бирӕтӕн фадат нӕ разынд. Хасаны уый нӕ баурӕдта, йе рмӕг уӕддӕр ӕрӕмбырд кодта. Цы йын дзы рауад, уый та сымахӕн ӕвдисӕм. Ӕрдз йӕхи хъал кӕнынмӕ февнӕлдта. Дидинджытӕ калын райдыдтой. Бӕлӕстӕн сӕ къуыбар ӕмӕ лыстӕг сыфтӕрӕй цӕст хъӕлдзӕг кӕны. Кӕрдӕг зӕххыл гауызау йӕхи айтыгъта. Фӕлӕ уалдзӕджы райдайӕн Ирыстоны фӕсивӕдӕн йӕхи нысаниуӕг ис. Уыцы рӕстӕг йӕ тӕмӕны бацӕуы ахуыргӕнӕндӕтты хсӕн ерыс «Студентон уалдзӕг». Нет, здорово. Соктек первое место. Соктек это даже без... Да. Фӕсивӕд сӕхи куыд цӕттӕ кӕнынц сӕ дӕсныйад равдисынмӕ, уый фенын вӕййы кулисӕты фӕстӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕскадры хабӕрттӕ фенын алкӕмӕн нӕ бантысдзӕн, фӕлӕ махӕн нӕ къул сах абадт ӕмӕ сӕм иу цӕстӕй ӕркӕсдзыстӕм. Кӕд афтӕ ӕнхъӕл стут, ӕмӕ архайджытӕ галуаны нцад сӕ рацӕуын рӕстӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уӕд рӕдийут. Цалынмӕ сценӕмӕ нӕ рахизынц, уӕдмӕ сӕ алчидӕр ӕнӕрлӕугӕйӕ репетици фӕкӕны, цӕмӕй сӕ цӕттӕдзинадмӕ сӕ зӕрдӕ мауал ӕхсайа. Алцыдӕр цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ, фӕлӕ кӕд ӕвзаргӕ кӕнӕм, уӕд мӕхи нымӕ кӕй тыхсын, уый нӕ цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕнӕ фӕндзӕм аз архайын ам ӕмӕ абон ӕз дӕн кафджыты къордимӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иууылдӕр тыхсынц, фӕлӕ куыддӕр иу къахдзӕф акӕнынц сценӕйы афтӕ алцыдӕр ацӕуы. Фестивалы райдайӕнӕй райсомӕй изӕрмӕ фӕсивӕды галуаны фенын вӕййы аивадуарзджыты, командӕты равдысттӕ ӕмӕ сын театралон номертӕ сӕ зӕрдӕтӕ хъӕлдзӕг кӕнынц. Конкурсы архайджыты фарс балӕууынц сӕ къухӕмдзӕгъдӕй сын баххуыс кӕнынӕй. Абон ӕрбацыдтӕн мӕнӕ фӕсивӕды равдысттӕм бакӕсынмӕ ӕмӕ азӕй-азмӕ хуыздӕр бацӕттӕ кӕнынц сӕхи. Фӕлӕ мын мӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы, фӕсивӕд нал тындзынц ардӕм. Азӕй-азмӕ архайджытӕ къаддӕр кӕнынц. Уый мын мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Иу фестивалы ма конкурсӕн дӕр ӕнӕ йӕ амидингӕнджытӕй саразын нӕ вӕййы. Ам сӕ организатортӕ хонынц. Абон ӕз ам кусын архайджытимӕ, сӕ хъуыддӕгтӕ сын аразын, кӕд ис афтӕ зӕгъӕн уӕд. Истытӕ куы бахъӕуы, мӕм ӕрбадзурынц, ӕмӕ сын раттынц, цы хъӕуы, уый, сӕ фарста сын скӕнын. Фарон дӕр уыдтӕн студентон уалдзӕджы архайӕг, мӕ куыст сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ та мӕм ацы аз дӕр фӕдзырдтой ӕмӕ ӕз дӕр цингӕнгӕ рацыдтӕн. Фӕсивӕды аргъдзинадӕн ис аргъгӕнджытӕ. Ӕрыгӕттӕн бӕрӕггӕнӕнтӕ вӕрынц нӕ республикӕйы нымад адӕм. Рауагътой бирӕ ирон дзӕбӕх кӕфтытӕ мӕ алы хатт фӕнды мӕ мӕ ӕз фӕсивӕд студенттӕ стӕр нӕуӕг хъуыды кӕной ирон аивады мидӕг, ирон кафты, ирон шахты, ирон зардыл. Мӕ афтӕ куы уа, уӕд махӕн дӕр нӕ аивад уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр кӕнджын. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди адӕм мӕ чызгӕй, лӕппуйӕ иуылдӕр кӕй фӕнды сӕхи фенын кӕнын, фӕнды, цӕмӕй сӕ феной ӕрыгон фӕсивӕд, сӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ, жюри иуылдӕр. Студентон уалдзӕджы залы чи фӕбады, уыдонӕн сӕ цӕст не рцахсы фӕссценӕйы цард. Афтӕмӕй та хатт уый цымыдисагдӕр ӕмӕ хъӕлдзӕгдӕр вӕййы. Уӕвгӕ та уӕ кӕд фӕнды студентон уалдзӕджы ӕдӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ бамбарын, уӕд уын иннӕ аз ардӕм ӕнӕрбацӕугӕ нӕй. Ӕрмӕст ӕй ам бамбардзыстут нӕ фӕсивӕд, куыд курдиатджын у, уый. Ӕмӕ кӕд алы ахуырбынӕттӕй сты, уӕддӕр иумӕйагӕй бавналынц сӕ уарзондӕр мадзӕлттӕй иу студентон уалдзӕгмӕ. Конкурс сӕ иу куыд кӕны, афтӕ дзы алкӕмӕн дӕр хицӕнӕй раргом кӕны йӕ арӕхдзинад ӕмӕ сӕрӕндзинад. Тотраты Хасан, Сугъараты Сӕрмӕт, Кейван Дариги, Челӕхсаты Альберт, сӕрмагондӕй программӕ йӕ рӕстӕгыл. Раст цыма мӕхӕдӕг дӕр иу фестадтӕн, афтӕ мӕм фӕкасти. Стӕй Юра, ды дӕр, ӕз дӕр, Аслан ӕвӕццӕгӕн ды дӕр, мах студенттӕ куы уыдыстӕм, уӕд студентон уалдзӕг нӕ уыди. Уыди. Ды куы студент кодта, уӕд уыди? Ерӕй мах уже кӕнӕм так, ссӕдзы ӕмӕ ӕвдӕм хатт. Сымах-иу кӕд ардӕм Ды дӕхӕдӕг студент кодта, уӕддӕр Уӕддӕр уалдзӕг уыди? студий уыди. Ӕз ӕй нӕ хъуыды кӕнын. Ӕз дӕр ӕй нӕ хъуыды кӕнын, мах ӕвӕццӕгӕн бирӕ хистӕр стӕм. Зарынмӕ дӕсны нӕ уыдтӕн, фӕлӕ хъуыды кӕнын. Федтай ерызы хорз хабар. Фӕрсыс? О, цыдӕр ма фӕрсон, мӕнӕ ӕрмӕджы фӕдыл. Иу лӕппу дзы афтӕ зӕгъы, Сослан, йӕ номыл бахъуыды кодтон, нӕ уый архайӕг нӕ уыди, фӕлӕ кӕсгӕ чи кӕны, уый. Мӕ зӕрдӕмӕ, дам, нӕ цӕуы, йӕ архайджытӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ къаддӕр кӕй кӕнынц, йе уый. Афтӕ у хъуыддаг? Ӕвӕццӕгӕн, раст нӕ дзуры. Архайджытӕ дзы азӕй-азмӕ вӕййы 1500-ӕй бӕрц. Ӕрдзы фарон гыццыл фылдӕр уыди, фӕлӕ ӕру размӕ куы райсӕм, уӕд дзы уымӕй къаддӕр уыди. Ерӕй мӕнӕ ацы аз сӕ банымадтам ӕмӕ дзы уыди 1500-ӕй архайджытӕ. Мӕ сӕм, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъы, кӕсджытӕ бирӕ нӕ уагътам. Зрительты. Цӕуылнӕ? Нӕ сӕ уагътам уый тыххӕй мӕ гӕрбирӕ куы вӕййынц, уӕд хъырдаргӕ фӕкӕнынц, чи архайы, уыдоны. Ӕмӕ уый тыххӕй сӕ гыццыл къаддӕр. Аслан барӕй загъта, уый тыххӕй рдӕбон ӕрмӕджы рӕстӕг разӕй дам сӕ бадын нӕ фӕуадзӕм, зӕгъгӕ. Уый дӕ бафӕрсинаг уыдтӕн, уый цы амоны? Жюрийы уӕнгты хъырдаргӕ фӕкӕнынц. Мӕ уӕд ивӕзтӕ райдайын дзурын, мӕнӕн ын раст бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕ сӕвӕрдтат, ӕмӕ уый тыххӕй рацыдыстӕм уыцы уынаффӕмӕ ӕмӕ цӕй тыххӕй разӕй мачи бада, дӕ кӕсджытӕ баддзысты жюрийы уӕнгты фӕстӕ. Ӕмӕ афтӕ скодтам ацы хатт. Фӕстӕдӕр цы хорз фӕхъуыддаг. Ӕмӕ иугӕр мӕ дыккаг фарст нӕ загътон, уӕд ӕй уӕддӕр зӕгъдзынӕн дӕ хорзӕхӕй. Жюрийы уӕнгтӕ дӕр федтам, ӕцӕгӕй дӕр мӕнӕ аивады чи басгуыхт, ахӕм адӕм сты. Мыййаг дзы сӕхицӕн никӕй равзарынц уый фӕстӕ, кӕнӕ кӕд фӕсивӕд зонынц, уӕд уыдон дӕр зӕгъӕнт. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сӕхицӕн дзы кӕд нӕ равзарынц, уӕддӕр сӕхи ахуырдзӕуттӕ дзы фӕкафынц. Афтӕ не зӕгъдзынӕн. Ӕз дзы бирӕты зонын ахӕмтӕ. Ӕмӕ уӕд мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц? Фӕзилӕнтӕ. Нӕ, нӕ. Кӕмӕндӕр фылдӕр цыдӕр балл ӕвӕрдтой, ахӕм хабӕрттӕ дзы. Родион рдӕбон чи дзырдта, уымӕн Гуларты Родионӕн йӕ ахуырдзӕуттӕ ахуыр кӕнынц бирӕ рӕтты. Кӕцытӕй ӕвзарӕны? Кӕй дзы равзардзӕни, иуылдӕр йӕхи не сты. Давид зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй репетици ӕмӕ концерт мӕнӕ сценӕмӕ куы рацӕуыс, уӕд цӕмӕй хицӕн кӕнынц кӕрӕдзийӕ? Зӕхмӕ уӕларв афтӕ зӕгъдзыстӕм. Репетици Зӕхх кӕцы у, уӕларв кӕцы у? Чи дзы кӕцы у? Йӕ йӕхӕдӕг хъуыды кӕнут, зӕхх сӕ кӕцы у, уӕларв та кӕцы у. Ӕнӕмӕнг репетици мӕнӕ уырыссагау цы фӕдзурынц в полноги, сценӕйыл та ӕнӕмӕнг в полную ногу алыхуызӕттӕ. Уымӕн мӕ адӕймаг Дзур-дзур. Уымӕн мӕ адӕймаг ӕмбары йӕ хӕс, цы адӕм ӕрбацыдысты. сӕ къухӕмдзӕгъдимӕ. Зӕгъӕм, мӕнӕн мӕ фӕдыл чи ссыдис, ӕз мӕ хӕс ӕмбарын, ӕз мӕ хӕс зонын, мӕн хъӕуы мӕхи афтӕ равдисын, мӕн хъӕуы афтӕ бакусын сценӕйыл, цӕмӕй уыдон сӕхинымӕр ма хъуыды кӕной, мӕнӕ дзӕгъӕлы ссыдыстӕм. Аха. Бахатыр кӕн, Давид, фӕлӕ дӕ уӕддӕр хъуамӕ рацахсон уыцы ран. Афтӕ загътай, репетици, дам, мӕнӕ ӕрдӕг тыхтӕй, зӕгъгӕ. Фыццаг хатт хъусын ахӕм хабар. Куыд уый зонут? Ныртӕккӕ нӕм чидӕртӕ кӕсынц ӕмӕ ацы аргъ скӕнӕнт уый фӕстӕ. Уый мӕхи тыххӕй дзурын фыццаджыдӕр. Ӕнӕмӕнг мӕхи тыххӕй дзурын фыццаджыдӕр, фӕлӕ мӕхи, мӕхи куы сӕвӕрон, абаргӕ уӕд афтӕ зӕгъдзынӕн. Адӕймагӕй уӕддӕр мӕнӕ ма ӕртӕ-цыппар боны куы фӕхъӕуы байдайынмӕ, ӕртӕ-цыппар боны куы фӕхъӕуы сценӕмӕ рацӕуын, уый уымӕй раздӕр ма адӕймаг бынтон афтӕ тынгыл нӕ фӕтыхсы. Фӕлӕ йӕ куыддӕр удӕй ӕмбары адӕймаг, мӕнӕ ӕртӕ-цыппар боны рацӕудзӕн, мӕ сценӕмӕ хъӕуы рацӕуын, мӕ мӕ уыйбӕрц адӕм фендзысты, мӕ ахуырдоны тырыса размӕ хӕсдзынӕн. Уыдӕттыл адӕймаг куы ахъуыды кӕны, уӕд ӕнӕмӕнг фӕтыхсы. нӕй. Уӕд ӕнӕмӕнг фӕтыхсы. Мӕгъер ничи фӕрӕдийы. Фӕрӕдийы. Мӕ куыд акӕнынц уӕд? Концерты куы фӕрӕдийай, уӕд дын уже бӕрнон бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕ сӕвӕрдзысты. Репетицийы та фӕрӕдыдтӕ ӕмӕ дын ӕй бацамонӕн уыдзӕнис. Давид, мӕнӕ мӕ афтӕ кӕнын хъӕуы. Германа телеуынадмӕ дӕр куы рацӕйцӕуӕм, уӕд иронау хорз фӕдзурӕм. Фӕлӕ уже ам куы рбадӕм, уӕд гыццыл цыдӕртӕ нал фӕдзурӕм. Ма тыхсут ӕппындӕр. Люда, афтӕ дӕм нӕ фӕкаст ӕмӕ мӕнӕ Лаура хъусы, йӕ фӕйнӕ фарс чи бады, уыдонмӕ ӕмӕ цыма фӕсмон фӕкодта, ӕрмӕст ӕй саразӕг, зӕгъгӕ, хъуыди, фӕлтау ӕртӕ кафдайынмӕ зарыдаин, зӕгъгӕ. Нӕй дзы ахӕм? Ӕппындӕр нӕ. Нӕ-а? Ӕппындӕр нӕ. Сымах хицауиуӕг кӕнӕм цӕуы. Уӕд, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, сымах стут, чи фӕразы, уыдон программӕтыл чи фӕкусы, уый студенттӕ та дзы сӕхӕдӕг уӕд цавӕр хъуыддагыл фӕкусынц? Студенттӕ ацы уалдзӕджы фыццаджыдӕр фӕкусынц, цӕмӕй сӕ университеттӕ, сӕ колледжтӕ Сӕ ном сын сӕ кад фӕхъахъхъӕнынц, фӕлӕ мӕнӕ программӕмӕ сӕхӕдӕг исты бахӕссынц. Фарон хастой, уымӕй фыццаджыдӕр заявкӕ чи рбарвиты, уый фыццаг вӕййы номинацийы. Дыккаг чи рбарвиты, дыккаг вӕййы. Ацы аз та сӕ скодтам ӕндӕр хуызӕн. Программӕмӕ хуыздӕр чи подходить кӕны, афтӕ зӕгъӕм, уыдон Ахӕм дӕр ма дзы вӕййы, уый байрох нӕ зӕгъын. Широка страна моя родная. Алы тематикон нын вӕййы уалдзӕг. Мӕ ацы уалдзӕг нын уыдис широка страна моя родная. Мӕнӕ Лаура ой кой кӕны. Цы мадзӕлттӕ саразынц, уыдон кӕцы тынгдӕр ахсы уыцы тематикӕ, уымӕн йӕ балтӕ дӕр дынджырдӕр вӕййынц. Ӕрдӕбон загътам ӕмӕ кафтӕй фӕстӕмӕ кафт кӕнӕм иуызӕн. Ӕппӕтуӕрӕсеон фестиваль ацӕудзӕни, уый мӕнӕ регионты чи рамбула, уыдон махуӕттӕй дзы исчи уыдзӕни? Хуыцауы фӕндӕй дзы хъуамӕ уа. Фарон уыдыстӕм, уый дӕр зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ Уӕрӕсейы фыццаг хатт Ирыстоны Цӕгат Ирыстоны мӕнмӕ иу хатт зӕгъдзынӕн, паддзахадон базарадон-экономикон колледж райста фыццаг бынат. Фыццаг хатт в истории. Никӕмӕ уыди афтӕ, регион, регионалон программӕ бацӕттӕ кодтой. Уый фӕцӕуы йӕхӕдӕг 10 минуты бӕрц. Мӕ фыццаг бынат бацахстой. Фыццаг хатт. Уый федералон ӕвӕзадыл. Уӕрӕсе. Ханты-Мансийскы. Мӕ уым дӕр тынг бацархайдтой. Фӕлӕ дзы Давид нӕ уыди, хъыгагӕн. Нӕ рӕстӕг фӕцӕуын дӕр нӕма, ӕвӕццӕгӕн. Кӕд ма зӕгъӕн ӕрдӕбон нӕ загътай, цы дӕ бадис кодта, цымыдисаг дын цы уыди, зӕгъгӕ. Мӕ лӕппутӕн, чызджытӕн дзырдтон ӕрдӕбон. Сомихаг чызг дыгурон зарӕг акодта. Мӕ диссаг нӕу. Диссаг у, мӕ ма ныхӕстӕ дӕр йӕхӕдӕг ныффыста. Авторский. Авторский. Иннӕ хатт ӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, нӕ? Гаглойты Давид та. Давид та уый Камерунӕй сымах ӕрдӕбон Зимбабвейы кой кодтат, фӕлӕ нӕм Камерунӕй дӕр уыдис студент, кӕцы иронау азарыди Черменайы зарӕг. Чермены зарӕг. Уыдон бӕлвырд кӕуыл дзурдзыстӕм ӕмӕ кӕуыл кӕй ӕрбакӕндзыстӕм нӕ студимӕ, уый дӕр та уыдзӕни. Ис нӕ. Бузныг уын, бирӕ уын бантысӕд, стыр бузныг. Бузныг сымахӕн. Культурӕйӕн ӕцӕгӕйдӕр стыр бынат и нӕ царды. Нӕ йыл тых кӕны суанг ӕхсӕнадон-политикон уавӕр дӕр, уымӕн дӕнцӕг ӕрхаста Уӕрӕсейы ног минӕвар Японийы Николай Ноздрев. Скӕсӕйнаг бӕстӕ кӕд дзӕвгар санкцитӕ снысан кодта Уӕрӕсейы ныхмӕ, уӕддӕр йӕ цӕрджытӕ бӕллынц нӕ артисты фенынмӕ. Ӕрвылаз чи цыд, уыцы уӕрӕсейаг культурон фестиваль Японийы хъуамӕ дарддӕр дӕр аразой. Фӕстаг дыууӕ азмӕ уый къухы зынтӕй ӕфтыд, фӕлӕ фестиваль бынтон ферох кӕнын япойнӕгты нӕ бафӕндыд. Сӕ хъуыдыйыл нӕ сахадыдта Японийы паддзахадон кусӕндӕттӕй сӕ бирӕтӕ нӕ бӕстӕйы ныхмӕ кӕй ардыдтой, уый дӕр. Николай Ноздревы ныхӕстӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы культурӕ ӕгӕр биноныг ӕмӕ бирӕвӕрсыг у, цӕмӕй афтӕ тагъд ферох кӕнай, ӕмӕ цас гӕнӕн и фестиваль ногӕй йӕ куыст райдайа. Минӕварады номӕй зӕрдӕ бавӕрдта ууыл архайынӕй. Уӕвгӕ та Уӕрӕсейы культурӕйы фестиваль Японийы цыдис 2006 азӕй фӕстӕмӕ, уӕдӕй нырмӕ йӕ федтой 18 милуан адӕймагӕй фылдӕр, иу рӕстӕмбис паддзахады ӕппӕт цӕрджыты бӕрц. Нӕ бӕстӕйы артисттӕй та дзы сӕ арӕхстдзинад равдыстой 11 мин адӕймагӕй фылдӕр. О, фӕллад уадзӕн бонтыл уыл рӕсугъд ӕмӕ хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтимӕ сымбӕлын зӕгъы нӕ зӕрдӕ сымахӕн дӕр. Сӕ рӕстӕгыл цы хабӕрттӕ цӕуой, уыдоны тыххӕй уын бӕстондӕрӕй дзурдзыстӕм иннӕ къуырийы. Хӕрзизӕр. О, фӕлӕ уал ныр та кӕсут абоны хабӕрттӕм. Эфир мах фӕстӕ дарддӕр хӕццӕ кӕндзысты нӕ информацион службӕйы кусджытӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕм уӕ дзӕбӕхтӕ хъуысӕнт.